Salam alaikum, Hassanati Madi, mzuki wangu Hashim Mohamed, président wa diaspora Marseille, salam alaikum. Ngamlindo mbapvi wandru wandjiye, ili ridjo shinda ri évoluer haraka. Harumwa ye mahadisi yatru, tsido baki hata hale. Nu telefoni ikao ngamu espérer ka kena ufanya taabu. Ngaridjo shinda rihundre namna ya connexion itsodjo ka ndziro, nane ka itsoka ngapvo madhara. Mohamed Said, assalamu alaikum. Mohamed Halima, Razida Pompidou, mwanama, assalamu alaikum. Hadji Mbaye Swalihi, zuki wangu, tsufereshea encore une fois, assalamu alaikum. Sana upartage mbapvi direct yinu, nana wandru wendji. Haina udjo shinda na partage, si karina ho na udziro hodo hamba, hauka inu communication, na pvo ngandzo ishiliwa. Epvenge yapvo ladhima wandru wa partage. Sahmidine Bakari, salam alaikum. Muntasir, salam alaikum. Tamim Ben, Sophie Mohamed, assalamu alaikum. Gaël, mon fils. Zen, salam alaikum. Oui, oui, je vais bien, merci beaucoup, mon frère Hadji Mbaye. Madi Djib, salam alaikum. Patrick Saïd, Ali Abdou. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Kwezi wanama watukufu maisilamu wa Komori, owadjihundrao hondani mwe Komori, makatika ondo nidjitamkao yinu, ano wadjihundrao pvondze mwe Komori. Wanama wa Komori ikao nganyi harumwa ye mabehewa ya prison, harumwa ye ntsi yahatru, harumwa ye zisiwa zo ziraru, rimwombeao ni mlawe yapvo haraka. Wananyasi ikao nganyi harumwa ze lapitali mbali na mbali, rangu hondani hata pvondze, rimwombeao ni wadjau mrohe yapvo ha unono, mredjei harumwa ye makazi hanyu. Wakomori ikao ndo mnidungao ye makati yanu, ano wadjo hundunga baada pvanu, ngamumtosoni heze ntosa za kikawaida za kiislamu, nimwambieni, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwezi wanama watukufu, tsifanyani dje pvanu leo yinu ili ridje rijadiliane mbapvi hama nde kikawaida, na si karina ulemewa uredjeilana ili hudja ridjuzane na unasuhiana, na udjuzana ezidjiriyo harumwa ye ntsi, nano mahala ikao ndo rienshiyo. Waimahu ze mada ikao tsizibalo dja pvanu usiku wa leo, tsibala mada ndraru muhimu. Ye mada ya handani ngedjo bakisha oharumwa ye actualité yahusiana ne mwananyasi Hassani Issa udjulianiho he shefumbo sha négociateur. Ikao baada rangu usiku wa juzi mwono, riwonesa ha ufupvi wo mzingaro wahahe ne e force de l'ordre yahe ntsi yinu, ha undjia harumwa ye mihono yahe mahakama yahe ntsi yinu. Mwono usiku wa djana masihu, ha video yaifanya ene mwana mazuki watru Hadji Mbaye Swalihi, ukaya ngena uhuria e makati yanu ngudjihundro harumwa le daho lahe ne famiyi yahahe. Yapvo ladhima wandru hama ndasi, ha utsanganyiha pvwadzima ne famiyi ya Hassani le négociateur, en particulier nde mdrumshe wahe no wana, ridje pvanu, rishukuriye, rimbesheleni marahaba, riferesheyane, rimoneseni tsena ne parcours yatsongeza Hassani yarengwa ha ufupvi, rudi tsena rimoneseni nizo ikao ndo wanahanya wambwana, ha utsanganyiha ne famiyi yahe ndo wahenda mbiyo, rangu nde ntsu Hassani yarengwa hata edje hundro usiku wa djana kautolwa. Yapvo mndru hama ndami baada tsidja pvanu, ha uwakili wa usiku wa djana, no wanahanya, ndje niwonese ye namna Hassani ikao ndo yazingarwa. Yapvo ika wadjibu ndredjei leo, ndje nimoneseni tsena izo mbiyo ikao ndo rahenda sontsi pia, na uferesheyana, na uwonesa ye namna Hassani ikao ndo yanikiwa ye liberté yahe, yadjihundra harumwa ye famiyi. Ye mada ya pvili, ngedjo undjia harumwa le suala lahusiana no wanadamu ikao ye makati yanu wazingarwa harumwa she isiwa sha Ndzuwani, na mwananyasi yazingarwa harumwa she isiwa sha Ngazidja, ikao mdungu le tasi la leo harumwa conférence de presse yafanyiwa ne procureur ikao ndo yarenge ntsi yahatru, ha en complicité yeno wandru ikao ndo warumao le djamvi, waitra mihononi, warenda wezo wandzao, rimwelezeni wo msiba uwo tsena, ripvenuwe, ili mrudi mke hashiri ne zidjiriyo, mdjuwe zadjiri, eze ndrongoo ikao ndo zashelewa harumwa she isiwa sha Ndzuwani, ne zapangwa urendeha, ba kazitsi Ndzuwani bahi, Kazitsi Ngazidja bahi, wala Mwali, wala Maore bahi, sha wamba hata pvondze ngwendo mbio ili watriye wana wa Komori ikao ndo wahezo ledji nane ni wambo tsi ndizo harumwa taabu. Yapvo ladhima le suala ilo ngaridjo ulidja, rilipvenuwe rilonese. Mada ya raru, ngaridjo ndjia harumwa mipango. Ikao mipango iyo rimwambiani wakati rala no hudja. Ya appuyer yo ze ndrongoo zahe ze arrestations zinu. Ya uonesa omredjezo dingoni waheze hazi zifanyiwao no wandru wawanao nezi ya kifudjari inu, nande maandamano yendelwao mbio, yapangwa, yasaidiye ili ya légitimer ze ndrongoo ikao nde gouvernement ya Gwadzima yandzo ifanye pvo ntsi dju, ikao ze ndrongoo izo ladhima rihashirishe wa Komori, ridjuze uka wandru wendo ze mbio harumwa ze mbwana zinu, kwatsi pvo hari harumwa maandamano yanu, ne maandamano yanu katsina unswefu, katsi ndo tsokaya yasaidiye ze ndrongoo ikao ndo za préparwa zinu pia, ha utsaha iba ze matso, ze ndrongoo zendelee, no walo pvondze wadjuse matso, walo amba uka pvala yentsi ngiyo harumwa liberté. Ladhima ripvenuliane, ngasi harumwa mbwana, ngasi harumwa débat idéologique, si tsi ma ennemis wa wandru, sha si wandru ikao ngariwanao na siasa ikao ketsi ndjema, irenge yentsi ngerendo ezo yandzao. Izo nde ze mada ndraru. Nomba Mwenyezi Mungu ntsitokeye wala hena mada ndzima apvo ntsirenge wakati mwindji, nishinde relezane, ha uradji, ha ufaswaha ya ushinda heni mdzima dasi, yashinde elewe izo nandzo nambe pvanu. Kwezi wa Komori watukufu. Ha undjia harumwa le suala la mwando lahusiana ne mwananyasi Hassan Issa le négociateur. Ze shukra za mwando, ne marahaba ya mwando ngariyapvosheleyao Mwenyezi Mungu Jalla wa Izza. Ikao ndo mwinyi urumbisa, urikubalia ze dua zahatru hasontsi pia, holiho ndo wakati unu, we mwananyasi yakaya zingarwa, raha le mandza sontsi pia ohahe Mola, yarisaidia kibala e mwananyasi wo siku wa djana, yalawa oharumwa e mihono yahe ele jeshi lahe ntsi inu, ne hifadhwi yahe ntsi inu yadjihundra, wo siku wa djana, romba Mwenyezi Mungu eidi inu, be nge ngaridjuao idi ya manga, be nge ngaridjuao wade uliwe makati yanu, sha hafadhana Allahu ngudjo swali yene famille, ngudjo timizie tsumu yene famille, yene mdrumshe no wana, kapvatsi ndjema hama ndizo, ye be nge ladhima, haina mwanadamu wa roho ndjema, haina mwanadamu Isilamu, yashukuriye, ewa handani Mwenyezi Mungu ndo rimshukuriyao, heze ndjema yarifanyia, ho mkubali waheze dua zahatru, wo nde mwanadamu wa mwando ikao, hasontsi pia, rasi raka karibu na Hassan, rani mwaka hule mwaka urisaidia, rihale mandzo ha Mwenyezi Mungu rimshukuriye, yazidi urifanya ndjema hama nda zinu, na ndo rikubale dua ritsahao, na nde ntsi yatru redjeyo harumwa hawa ya amani na usalama, yihundre walezi wadjoka wa kweli, wairenge wailekeze. Yapvo ne dja yapvo. Ye marahaba yayo tsirumwa ho wakala wahe famille ya Hassan Issa le négociateur. No wananya wa Hassan ikao wofanya hazi harumwa ze réseaux sociaux zinu, wawanawe mbwana yinu, rangu walo ndani hata pvondze, ndo wandru wahe daula ya haki walio harumwa entsi yinu no harumwa ze ntsi zindrwadjina, ndo wananya watrendelwa ne mwananyasi Abdallah Abdou Hassan ikao ye masihu ya djana, harumwa saa ya 7 za masihu hanera message, ya utsaha nifereshe mwananyasi Hassan harumwa e famille, nirudi tsena nitekelezo harumwa Wakomori wontsi pia, ye furaha yalo nayo ho mtolwa shipvani wahe mwananyasi Hassan ikao, woyi mbaba wa famille, woyi dhwamana ikao ngwano e mbwana yinu, ye be nge mwananyanyi Abdallah Abdou Hassan ha dzina la raisi wahe daula ya Mouvement ya Haki, haniambia nitsanganyihe pvadzima nanyi, riferesheyane, ripveshelane ze marahaba, heze ndrongoo zahe mwananyasi pvo zawaswili o siku wa djana. Ngamdjoka radhi, hauka e marahaba ya raru, ha utsanganyiha pvadzima neze famille ne mouvement yinu, ibidi zendele mamuhakimu. Mamuhakimu ikao, ngari réservé yo ritsi wapvumbwe pvanu. Heze hazi ikao ndo zifanyihao zafanyishiha, na pvo ridjuao uka le suala lahusiana na Hasani, linu suala lahusiana na ndrongoo za kisiasa. Ebe nge ha utowa pvatsidjoka balbala yaho wanadamu wanu ka wanu wa muhakimu, na muhakimu weka ndo andzo vumbulwa harumwa ndrongoo za siasa, uka weka ndo renga parti harumwa ndrongoo, nga réservé yo droit yokaya ritsi wavumbwe ze isimu, sha wo wanadamu wao, wafanya hazi ikao, ngariwashukuriyao, ze famille za Hasani ngwashukuriyao, si raka karibu nao raka henda ze mbio, be nge karidja kaya pvo, nano wakaya pvo, waka uwadunga, ripvesha marahaba, ha ukaya waka ma disponible, ra udji déplacer, ro waka utsaha ha telefoni, o wanadamu wao wadjirande disponible, rangu wakati ra wa contacter, hata wo mlao wa Hasani ikao, warantsi ze haja zahao, warantsi ze tsumu zahao wakati wabidi waredjee malahoni hao, hauka mwono wakati Hasani yakaulawo magobani hula, na o wandru wao waka disponible be nge, ya handani ndo wapveshela marahaba, riwashukuriye, Na waombea wado kama disponible, haina wakati wadjo ka reka mwana mkomori, reka mwana udjo watsaha, harumwa ndzia hama nda zinu, hauka iyo nde dhwamana yahao, na ngwaona funvu ndjema ha Mnyezi Mungu, haukaya ngwadjo lipvwa ndro, heze ndjema pvao kao ndo warirendao. Yo nde mana ikao ika wadjibu, ho mtsanganyiho wangu ne famille no wandru na wavumbwa pvanu, ripvoshelee ma muhakimu ikao wahimila Hassan Issa, le négociateur, oharumwa e mbwana inu marahaba mendji, nyi wakomori mdjuo ukaya, wao wana wakomori hama ndasi yo nde mbapvi ridjo shinda rimwambieni, ngasina fierté iyo, ya ukaya ngasina wana wasoma, walo pvontsi dju pvanu, wadjo ushinda warimilie, haina wakati ridjo ka harumwa shida, zintsi za mwando wazifanyao, mono ngasina wazingaro handani pvo ambassade, mono ngapvo wapvili wazingaro Maore, mono ndrongo zindji zidjiriyo, wana wakomori wanu warihimilia e daula ya haki, haina wakati wadjo utokea ngapvo yarongoa fu, washinde weme wambe tsi haki. Epvenge ze marahaba zahatru ngazendeleao ye ma muhakimu wao. Ze marahaba zangu za raru. Ngamdjo mnikalisha radhi nivumbwe nusu ya wanadamu. Ikao kedjaka wadjibu sha ladhima heni yarenda ndjema yadjulwa. Zendelee wananyasi wahe mouvement daula ya haki, en particulier ndo wananyasi ikao waka harumwa omdji wa Paris. Mahususu ndo wanadamu ikao e nafasi wairenge. Warantsi ze haraja zahao. Warantsi ze hazi zahao. Wadiwaza ukaya ngasi harumwa wakati ikao unu wakati mdziro. Wambwa nde zizunguliyao. Wa famille ikao nge bidi wazihodji. Wazangaliye, wake wonizo, harumwa mwezi wa tsumu. Nande mhuu wangu mwanama Nurdin Mbaye, ne mwanama Omar Ali, nane mwanama Zuki watru Hassan Issa, samahani, Hadji Mbaye Swalihi, ne mwanamshe wahatru Nashida, ikao wanadamu wanu, rangu wakati Hassan yarengwa, ritsanganyiha pvwadzima ha mahadisi, harumwa telefoni mbali na mbali, hauheya na usiha, haudjirande disponible harumwa e famille mahususu ya Hasani, ili wende watsaheni zaka utsahwa, wahodje mavoka, wadjirande disponible rangu ye ntsu Hasani yazingarwa hata na leo, en particulier wanadamu wanu, kwadjaka ulala, kwadja siuha, wende hata o mahakama, wabaki yapvo na Hasani, hata omlao wa Hasani, yepvenge ladhima wanadamu wanu mwadjuwe, ukaya sontsi piya rimile mbwana yinu, sontsi piya ngasi wendji harumwa e mbwana yinu, ritabiha ho mzingaro wa Hasani, sho wanadamu wanu, wanu ndo wandru ikao, wasaidie mwananyasi, waka usoni ha udjirande disponible, ya utsaheni mba ndrongo yaka utsahwa, pvwadzima ne famille yahe mwananyasi, Hassan Issa le négociateur, rangu wadjomba hahe, ne mazimedji wahe, udje mdrumshe wahe, ngariwashukuriyao, ketsina wadjibu wa uri wa détailler hata hale, sha ritsoka handza rimoneseni ukaya, pvwatsina wanadamu wanu, ze ndrongo zinu zidjoka zirengerwe tari, karidjambe nge Mngu andri hazumbu zidje hali inu kazidjadjo hudja, sha pvwake sababu na ndo wanadamu na wavumbwa yao. Epvenge kwezi, yo wadjibu. Wandru hama nda wao riwashukuriye, wafanya zinu ngapvo wandru wadjina wafanya usiku ndro wadjina, ngapvadjodja zindru wadja ukaende hela he dunia inu mina muo, ngapvadjodja wandru wadjina maulu wafanya zindru wadji, sha ladhima heni djo rendre service, ladhima yambwa, benge hafanya za wadjibu zahe, sha yo wadjibu pvatsu riwashukuriye. Yo nde mana ikao, ze marahaba zane hauziya harumwa ze marahaba. Ngazendeleao nyontsi piya. Hele dzina lahe mwanama Hassan Issa le négociateur hata wakati adjoka udja udjitamke. Neze famille na si wananya raka karibu raka udunga ze ndrongo zinu. Nyi wakomori nyontsi piya. Oharumwa e mabehewa mliyo. Rangu walo harumwa ze prison. Rangu walo mo lapitali. Rangu walo mo hazini malahoni. Harumwa ze ntsi mbali na mbali. Ikao mkautabiha, mkauheza ledji, mkauomba ze dua, ile mwananyasi woyo pvanu yasiha yavuke, ngarimbwesheleao ni marahaba, ngaridjibwesheleao marahaba sontsi piya, sha yo wadjibu wake mdzima, yarenge, worolwa wahudja, yambwesheleni marahaba. Karina ushinda rimvumbweni nganyi wendji, rangu waka handziha, rangu waka uomba ze dua, rangu e mafundi, ngaridjua wandru kwadjalala, ze hamu ne ze huzuni, si raka karibu ne dossier inu raka udunga Hasani, rika uparwa H24, epvenge ngarimbweshelao ni marahaba, na si ngarimtsahao ni rufana ndzima, ndo kubaki harumwa e ndziya yinu, ndo mkobwa dzima haukaya, yinu ndo ndziya wayotshe yidjo honesa, ye marunda yahe mbwana yinu ndo mdungano ha kweli, zionese ho siku wa djana, na djana tsi handani raka utambishwa pvo ntsi dju pvanu, no wandru wanu, sha heni wakati rahenda sitso waswili, na ngarombo Mnyezi Mngu le fuli kendilo, ne mana ruwaswiliyo ndapvo ikao ngasi wadzima ngarambilano kweli. Epvenge kwezi, izo nde ze ndrongo naka handza handani nizonese, oharumwa ye dossier yahe mwananyasi Hassan Issa le négociateur, ndo pveha ze marahaba. Nindjie harumwa mnofu. Nimwoneseni ukaya, tsikatsi rumwa pvanu juzi hauonesa harumwa taarifa naka hwitoke mwananyasi hazingarwa. Ina namna towe taarifa, ndjaka wa ndrongo zindji, ndjaka mbenufu wa ndrongo zindji, sha tsionesa he namna narumwa, ili nionese urumwa utekelezihi pvatsina ukaya tsitokeya. Eshelele ondjo djwa urumwa tsena, hau maudu. Sha leo inu baada za ndrongoo zifanyishiha, yo wadjibu tsena ridje riwonese, ho wandza wadjuwe, be nge ngapvo waka udjusa masuala, be nge ngapvo waka utunda wazidjuwe kabula, sha ladhima riwonese, eshaka sha zingare mwananyasi Hassani Issa le négociateur, watsidjoka wadjo mjudge criminel, hau wadjoka wadjo mjudge assassin, hau wadjo amba pvala zila ndrongoo za uhusiana violence ya mwana, hau ya ndrongoo fulani, hau ka henu yengo mndru, katso zinabi. Ebe nge yo wadjibu riwonese hau pvenu fumba bintiti, watsino enda hula uka zi ndrongoo za mahakama, na yo tsi daraja yahatru, sha ndo mwonesani, eza mzingara, nizo wananya wao na wavumbwa pvanu wahenda, hata hasontsi pia ze mbio rafanya, hata ridje raswili djana. Hassani Issa hazingarwa hasibabu le shetrendwa, shamba uka hende harumwa ye ambassade ya Komori, hende haka umanifeste, he video yaifanya nyontsi pia mwidunga, itsona wadjibu ni talazuzu. Izo nde ze ndrongoo za zingare mwananyasi Hassani Issa le négociateur, pvo hari yapvo ngapvo ndrongoo ikao, zo za kiwadjibu, za kimatafiti, no wamfunga, nizo wahamba. Wo muhimu ndo ukaya isho nde shetrendwa shatsongeza Hassani Issa yazingarwa, kapvatsi itrendwa sha pvili shasosielwa, wala kapvatsi mndru mdrwadjina udjo subuti, yambe ukaya hazingara ndrongoo zindrwadji hafungu Hassani. Hassani hafungwa, hasibabu nde video yahe mwaiona yaifanya, pvo ambassade ya Komori, ilo hunu Ulaya Paris, ngasina ntsu ntsha shipvanu. Ambassade, yapvo shetrendwa isho, sho hamba isho itrendwa ikao, ngisho harumwa ndrongoo za siasa. Yo nde mana ikao pvatsu holiho. Wandru wendji riwanao embwana inu, ngariwanao ha ndrongoo zikao ngaziremao yentsi, ne zindji zo ndrongoo zahusiana na siasa uka wandru warenga izi ya igozi sha mvu. Radjinike droit réserve, ya utsaha ritsidjo mélanger zindji. Ribaki harumwa endziya ritsidjo djifunga. Hauka le kalima likao ufunga mndru, ilo nde le kalima walamba lotsodjwa hufunga hau lufunguwa. Ye mndru waye she yako mahakama ye hambwa Hassani Issa le négociateur. Wo nde yaka hosoni mwe juge, wo nde yaka hosoni mwe polisi, wo nde yazingarwa waye she, kedjakana amri ya uka rifanye video, hau ridoha pvanu mara zindji, ramba ndrongoo zindji, rimtre trambo, hau rimzingamanye, djumwa izo yandza zingamanyiwa, ikane wadjibu yahe ni mndru dhwamana ufikiri wano mbwana, yakene réserve na itsike djana bahi, ya udja pvanu yapveze yatoke, yambe ndrongoo ikao, ngazidjo henda za rajouter ndrongoo harumwa zile mwananyasi ikao, ngutuhumlwa nizo, na ye handza adjidifanye. Sha pvo harumwa ze ndrongoo izo pia. Randzo rimwoneseni ukaya, yentsi yahatru ngamdjuwao heli ikao ndo ibaliwao. Rangu hondani hata tsi sisi rilo pvondze, ngarandzo risababishiwa na taabu hama nda zinu. Ze mbio rahenda si wananya Hassani, rionana harumwa telefoni, si raka ushinda riparane harumwa telefoni, rishiliana, enamna ya udunga embwana ya Hassani waswili, hawonesa ukaya ngapvo wananyasi ridjo do hamba pvanu na udjibu uka karitsina wakati mwindji, sha yo falu ridjibu emasuala wa Komori wadjuzisa wakao wendji, wa wandru wambo ngwawona si ngarwano embwana inu. Ngapvo wandza wadjuwe ze ndrongoo e wananya Hassani wa daula haki wafanya, rangu entsu Hassani yazingarwa ba kapvatsi zindji zaka hambwa harumwa ze réseaux. Yandani ndo kama ndizo nazamba pvanu, rifanye réserve yo karitsirongowe, hautsaha ritsantashe dossier ya Hassani. Hauka ngamdjuwa uka mandeli zambwao, haina ndrongoo zambwao, mahususu wa kalimani wahanyu, ngaridungwao, ngaridjulwao ezo rambao. Be nge mwananyasi ngamdjo djibu musizone président daula haki, amba ridorongoa na shizungu, sha yatsike na harara uka ze ndrongoo rambo zinu pia, zinu wazungu ngwazidjuwao, ngwataradjamliwao. Sha sisi, ridjiréserve ho udhwamana wahatru. Na pvo yaka be nge ngapvo waka utuhumu shetrendwa sha mzingara. Sha ho tsi wadjibu rishitrendeze, rizingamanye ndrongoo ikao zika harumwa mahakama, rirenge na wadailizi, yapvo idjoka hama, rirenge hazi ya tsuka yahatru, idjoka sababu ya utsongeza tsena, rizingamanye ola mwananyasi ramba rimsaidiao. She ndrongoo randzo rimwambieni harumwa e message nifanya juzi. Ngamdjo mwonesani mana ya udhwamana hama nde heli mzidjuwao nyontsi pia ntsu msomana. Pvwatolwa message yafanywa article ne Appel de Paris. Ikao e message yo ila iconcerté wani wananyasi. Rakantsi ratwalia, hautsahe makalima, ya ushinda rambe ze ndrongoo zila. No ritsidjo djuwa ulégitimer ndrongoo zapvira nayi, hau rirejeter mwananyasi ikao ngasi naye. Yo nde mana ikao heni makalima yaka utolwa pvanu rangu juzi. Rangu eyandzihwa harumwa ye Appel de Paris yaka usoutenir mwananyasi Hassani. Rangu yayo boltole mze ya pulwadje ya mdjuze nuka Hassani azingarwa. Yala tsi makalima ikao mndru mdzima akantsa yafikira. Sha shila ikundi sha wanadamu ikao ngasi pvwadzima he mbwana yinu. Rika ukantsi ritwalile le kalima lidjo djuwa uroho hanywani. Litsiminye ndrongoo, litsitre itriso, litsitre harara, lidjo tsongeza ola mwananyasi no wandru walo nasi wadjo ona kasi tsi madhwamana. Yo nde mana ikao kamdjaona ndrongoo zindji harumwa ze réseaux, karidjaka utowa communication, na ucommuniquer ndrongoo, Na pvo tsuka karidja ko dingoni mwa Hasani, rika udjuwa zaka umuhundra H24, rika udjuwa mahala ka upvehwa, mbiyo zika hendwa, wanama na mvungulani pvanu, wazunguliya harimwa ze komisariya, wazunguliyo mahala piya, ndene mavoka, ili wadjuwe heli Hasani évolué yo, sha kedjaka wadjibu rike na information tsoka yontsi ridjibu. Wendji wahanyu mkauziona, mkauna mzishiya, tsika umwambiya nuka namsubiriye, namtsodomba ze dua, ba Mnyezi Mngu ngudjo heze mwananyasi, insha Allah. Sho wananyasi wanu ikao waka harimwa mdji wa Paris. Rangu ndo wakati Hasani yazingaro. Ridjuwa uka garde à vue yoka 24 heures. Yodjuwa henda hata 48 heures au maximum. Au-delà, uwo mdru ikao ngena ndrongoo ikao ngudjo kaurenga peine ya ena uheya. Yapvo yoka ngapvo gravité yaheze ndrongoo ikao ndo yazifanya. Donc Hasani hafanya 40 heures à peu près, oharumwa omahala yakaya nge haka uroha. Wananyasi, hau pvadzima ikao rika ufikiri pvadzima. Ha telefoni raka uhadisi pvo ratsuka si wandru raka pvanu pvadzima. Be nge karidja djo shinda tsoka sontsi piya si wandru ranu mbwana inu, sha ridji constitué nusu ya wandru, harimwa ikundi sha wandru watsanu warandaru, rika henda ze mbiyo zinu sina mavoka, ne famiyi ya Hasani, no wandru za Hasani. Wananyasi wanu watsahe mavoka yanu, mavoka wadjirande disponible, wakawa na harcèlement quelque part parce que kaubidi mavoka pvao, wapveze haraka watrene, wadje, hauka ngamdjuwao ke nge karidja nde haronda avoka, Hasani hakana wadjibu yonikwa avoka, ne sirikali hauka iyo sharia. Na sisi, honda avoka mkomori hama ndasi, udjuwe luha hatru, yo ndjema hauka ye communication wiyo, hotsoshinda wahadisi, be nge kwatsu enda ambila ne ndrabo, sha yo wadjibu eka mdru ngudjuwe avoka mdru ya mrenga, na wendji harumwa nyi nganyina ustaarabu iyo, yo nde mana ikao heni mdru hana avoka, hautsaha yashinde ya maîtriser zila dossier za mdru, no mweshi wa mdru. Ebe nge wananyasi wanu, wende ze mbiyo watsaha mavoka, wadjirande handru za Hasani no hahe mdrumshe Hasani mahususu. Waka en contact ne mdrumshe Hasani en permanence. Wamsoutenir, wambaliya, wende o commissariat, wende wa justifier, wa présenter mavoka, warenge ze coordonnées za mavoka, wawanika hula commissariat, waondo wenyi wao otse wo communiqué, wapare mavoka, ile mavoka washinde pvao, wadjirande disponible ya hudja, wadjidéclare ukaya finalement, wende mavoka wa Hasani. Hauka ze ndrongoo zinu, avoka kadjudji présenter mahala. Avoka ye uparwa ha amri yahe yazingarwa yatsaha. Yo nde mana ikao, e mwananyasi Nurdin Mbaye, ne mwanama Umar Ali, ne mwanama zuki wangu Hadji Mbaye Swalihi, wandru wao wadjirande ma disponible, en contact wo ne mavoka, hauhano siha, hauzungulo mahala Hasani yakaya, hauka kapvadja kanya ngo mparisa, hata ze ndrongoo izo zende hata ye dossier ya Hasani, wandru wao pvao wa mettre pression, hata wadjuwesha mfunga, watsahe ze arguments zao pvao zodja avancer, hata masihu ya djana kwadja funguwa watsoko mahala iho, mwone le raha Hasani yaroha, mumono hakaye na Hadji Mbaye nde afanye video, sha pvale mwananyasi Nurdin Mbaye haka pvala, Umar Ali haka pvala, e mwanamshe watru Nashida haka pvala, e mdjomba wa Hasani, mwananyasi, e zuki watru Bakari, shemedji watru kawaida, mdjomba he mdrumshe Hasani pvahe, ngarimshukuriyao, haka disponible, haka urenga ze telefoni, en contact permanent, yebe nge yapvo, ngarandzo rimwambiye nukaya, ye hazi yaka utsongeza Hasani yende hata, yatsibaki wakati mwindji. Be nge ze ndrongoo ngamdjuwao ndrongoo za kimahakama. Ukaya zo tsitso djo pviresa mdru andzao, sha izo ndrongoo zendo ha programme, hauka Hasani tsi nde mdru yakana dossier wa yeshe, sha grâce yaho wandru wanu, en contact permanent, neze hazi zafanyiwa, wone mavoka, izo nde ze ndrongoo daula ya haki irenda mbio, karidjakana wadjibu yo hamba ndrongoo, karidjakana wadjibu yo dofanya live, hauka karidjaka harumwa uvantara na mchezo, she wadjibu ikao nyamize magundji, ritsahe ze information, rihundre ze ndrongoo zaka nécessaire harumwa mavoka, riwa livrer zo, wandru wanu pvao wadjidéplacer, heni wakati va et vient, entre dahoni, handru za, ha mdrumshe Hasani, no mahakama, no commissariat, ili ze ndrongoo zo piya zifanyishihe, o mahala Hasani aliyo, ngamdjuwao, bahati rahundra, ye ntsi inu mdru yefungwa, wo urespecter religion, Hasani kadja djodjwa unikiwa indru shitso kao ndo yadjwandza yale, Hasani kadja kahulwaya, itso tsi ndo tsoko wakati wa utsaha ye enquête ifanyishihe, wo ndo muda warenga, hata wandru wanu, hau pvadzima sontsi piya, hau para ze famille, surtout nde mdrumshe wahe, rimnaswihi, rimmakinishe, wananya, wandru piya, ze ndrongoo izo rizifanya si wananya wa Hasani, hau djirande disponible, reka zika handza mali, ra nvuu, ra fikira, ridjimette en contact si ne famille, hata mwono e marunda ndo mana Hasani yaroho magobani, usiku wa djana, sha pvadzima nizo ndapvo yakaya ye situation wiyo kedjaka grave, sho nde shatsongeza pvayi Hasani yaroha, sha pvala garde à vue yo djwenda hata 72 heures, yo djwa henda djumwa apvo, yo kaya ça dépend ze ndrongoo ikao ndo mdru yarenda, Na pvanu ze arrestation pvo djoka contrôle ya identité, mdru udjo ufanyiwa interpellation, yo ndiyo Hasani yafanyiwa, epvenge ze ndrongoo zende zundri hokaya, kazidjaka ha shida, hauka mwananyasi haroha, ngarombo Mngu neza baki zipvire ndro, sha handani ndo tsomonesani, izo ndeze mbio nyi wananyasi, mwandzo mdjuwe wa daula ya haki, na inu tsi handani rizifanyao, sha ngasina wandru waka wazingarwa ma ambassade handani, waka kiasi ya mengo, wandru wawo mwawono, wa dispersé wa harumwa ze commissariat, ye hazi yafanyiha ndiyo wiyo, watsuka warengwa waka Paris, wadjirande disponible, hamdjia harumwa ze commissariat, ha contacté ma avocat, hata wananyasi wala mwono waroha, waredjea harumwa malaho yahawo. Ngasina wananyasi waka wazingarwa Maore handani. Harumwa complice yakafanywa ila, ye complicité yafanywa ila yaho wananyasi waka wazingarwa pvanu kina Shamsuddin Maafu. Mwono menasi mbwaka mwananyasi avocat mdzima, yalawa rangu Farantsa pvanu, yasa Maore he affaire iyo wiyo wiyo. Epvenge yapvo ngarandzo rimwoneseni ukaya e daula ya haki, sitsi wana titiri tsabu hawo. E daula ya haki, sitsi wandru ritsingo udjitondzi yani djau rende radjiterese. She daula ya haki ritrende ritwaliya, ye ajali idjo uridjiliya ukenu bwana, ritrende ritwaliya wonono wahatru namna uka rutsahe, ritwaliye namna yoka pvadzima ilo wandru warelewe ukaya, pvanu ngarandzo daula ikao, ngedjokana manufaa, hena mndru yandjia harumwa e mouvement yahatru yinu, yadjuwe uka nge en sécurité, karina uparo mlashe, karina hamba ukaya kapvatsi udjo paro zingarwa wafungwa uka iyo nde nida, kapvana mndru yaparo shinda hata wezo Mngu yamumbia, sho muhimu ndo kasi si ngaridjo wana epvenge riwono ushindzi helu udjo hudja. Yapvo pvatsina traîner hakuu, tsika handza nimoneseni, ze ndrongoo ikao ndo rahenda, nirudi nionese ha suala la pvili tsena, hauka pvo sa tsidjibwe lahe mdzima. Le suala la pvili ndo ukaya, rangu masiwani ngasina wananyasi, ngapvo karina hamba wadjibiwa uka kapvatsi mndru wandzo yakwize mndru, sha ngaridjo hamba waka honeso uka ibidi Hasani arenge hukuma zike msomo. Ngapvo warudi waonesa wao ukaya, pvanu ze ndrongoo tsi ndo tsoka Hasani aroho magobani, sha nde she trendwa yarenda. Ukaya ngwashilaaniyo. Ngamfikiri ukaya ankili ya mwanadamu. Na haina mdzima pvanu heli yakodje exprimer. Ngapvo métaphore, bien sûr, wandru wendji udjuwa harumwazo. Sha ngapvo ikao heni mndru yo urongowa he ankili yahe. No mahala andzo yaonesa, weni ulo na uzena, welewe mahadisi udjo udunga. Ze ndrongoo za Hasani yazifanya, hahudjibu handani. Harumwa e video Hasani yafanya ze commentaires zaho wandru wa daula haki pia, zika uwana na Hasani yaroho pvahanu pvala yendzahe. Zika ukondane ze ndrongoo Hasani yahima haka ufanya pvala hauka hari mwambo ka ngufanyo nayi, yatsambe makalima djayayo, yatsihime pvwa ambassade amba ze ndrongoo zila, ngebidi haraka arohe pvala ba ngudjitwa djadjini. Izo ndeze commentaires ikao zirudi tsena zidungana na mifano hauka hari mwa harceler appel. Mahususu mimi ne mwana Mahadji Mbaye Swalihi. Ikao hata Hasani hafanya video hera djiyakaniyo pvo ramkupeya ye direct yahe, haka urakwize ukaya rimenyele video, na heri tsizifanye tsena hausi uyakanuo. Ila kusudi raka ufanya, hautsaha yarohe pvala yendzahe, hauka yesha kahumotive ndapvo wandru tsena waka udunga izo yaka ufanya. Yapvo ngarandzo rionese, oharumwa ze communiqué razifanya, rezafanywa ne Appel de Paris, rizo boltole mze yarongoa pvanu juzi. Kapvatsi kalima ngadzima lalao hanywani hatru, laka uonesa ze ndrongoo Hasani yafanya ukaya rizikubali. Sha kedjaka wadjibu wakati ndo uwo, rirejeté mwananyasi, rizo yafanya ndjema, rizo yafanya mbi. Hauka Hasani ye ufanya ndjema zindji, ye uwane mbwana yinu ha ndrongoo zindji, yena volonté ndji hanu wandru pia harumwa mbwana yinu ngaridjo subutu rizambe, mometro yende uko wayeshe, henu usiku yende undro wakati wa buhima, yaheze ledji, ye koleri yahe no wananya wazingarwa Komori, yende uiwaniyo, hauheza madji, ngaridjuwa ukaya ila coup de colère, sha kedjaka harumwa ze sharia, wala karidjadjo zikubali ndrongoo hama nda zila ukaya. Itafauti yatru si no wandru wala, ndo crime wa ufanywa pvo ntsi dju, ndo wandru waralwa hitswa pvo ntsi dju watsohambwa, ndo wandru wadungwa mbio pvo ntsi dju, ndeze kuzimonte hawe nusiku. Epvenge yapvo, pvwatsina ukaya mndru yadjusedji, ho hara ndrongoo zihana manière zindji. Pvwaho wazambao, pvwaho warendo ezitrendwa. Si rirende ezitrendwa hauka ridungu Hasani harumwa ze commentaire, rimdungu hata rimkupe video hendza ho hahe. Pvweye ndo hahe Hasani ngena mo. Si karudo ufanya djo wandru ra enregistré wandru reti yandru weshiya. Sha mfikiri uka mi mamdjo vumbweza hangu. Ne mwana Mahadji Mbaye baha ni para après. Ripara Hasani, hahumnaswihi, hahumonesa uka itrendwa djashila, sho kashifanyisiha. Sho mndru kadjitra harumwa taabu, mndru nakena nvuu, mndru nakena djitihadi, mndru nakena manière no usubuti pia, sha tsi zamba harumwa direct zindji, à la différence yaho wandru wadjina wano nasi, watsodjo namna yo wana, mndru nawane heze nvuu zahe ya undro ushindzi, sha mndru atsiwane ze nvuu zahe zitra mndru prison. Izo pia tsonese mwanama, en privé ndjakana wadjibu, mana nzitowa mfano pvanu. Ndapvo randzo ridjibu mbapvi, hauoneso amanifu no ukaya, si wandru ridjuwa wezo rifanyao, tsimwamba Hasani uka handani nde famille, ya pvili ndo wana, utsidjitre harumwa taabu ndo watrende ndo wana, nde mdrumshe, no wauzaya, watsike hula wesha taabu za uhundra sababu nde mbwana yinu, ba pvanu ngapvo wafungwa ha taabu, karitsuandza pvatsu ridjite harimwa taabu. Mwono waka udjiréjouir ila nde preuve. Ebe nge yapvo ngarandzao, ili ntsike mle tsena hau tsaha ndo djibu ndrongo utsazila, sha ntsoka ndzano ne soka ya, kapvana mwanadamu yadjo paro condamner ndrongo ikao, izo ndrongo zendo zatre mndru ajalini. Hauka ngere ndo kubali ze ndrongo Hasani yazifanya zila, yapvo si nde raka humtraho ajalini, kedjakana wadjibu djana rende rambweshelee. Na mdjo kapvana mbwana inu ngariwanao. Boltu ngeno wakati adjo hima afanye action pvatsina uka haparo wananya pia wambia. Boltu ngeno wakati adjo hima ngufanyo video na iyo ndo wakati omwindji pvatsina uka concerté no wananya. Donc ngapvo ndrongo ikao, ngazidjo hangaje mouvement, hapvo rilo pvanu pvwadzima rifanye mbwana, sha ngapvo ndrongo ikao ze conséquences wizo ngazidjo uredjeyi mndru wa yeshe, na izo nde zadjiri mwono, si wandru wa daula ya haki, Hasani nde mi pvala arongole, ha Muhamadi mwana pvo yazingarwa, heze taabu zidjiro pvontsi dju, sha ngamwona we yafanywe plainte ndaye. Sho wakati ndo uwo, kedjaka wadjibu rentsi Hasani. Non. Ngaridjo usoutenir mwananyasi, natsi Hasani bahi, na condamner mwananyasi wasaya tsena atsifanye djazila, zike msomo harumwa wabaki, ridunge mbwana inu heheli redunga, ngasina namna yo uwana, ruonese utafauti watru sinao, be mana ramba wo macriminels, ndapvo wafanyao zitrendwa za kicrime. Yebe nge karina udjo ndja harumwa ye jeu, ripiégewa, rundrihana harumwa na ndrongo watiti, harumwa wakati ikao sisi ngaridjuao ezo randzao, mimi nahima pvanu ngamdjida idhwamani maudu, hauka wananyasi walo hula, karitsuone tafauti ya mashababi rilo sinao rishinda nao, ya hauona si, ha ankili, ha ilmu, ha msomo, ha daraja ya ndrongo itsoka yontsi pvanu riyo. Yebe nge eshidjo pvimise maarifa nda zinu rambao, nizo rendao. Yo nde mana kandza ndjibu le suala ilo, ndrongo tsi ndo kaya pvo ndjamba publiquement ukaya Hasani arende nayi harumwa wakati ukao nge harumwa mahakama, sha eka ndo unasuhe mwanama, mrambia wanyi, uka le linge sale se lave en famille, rende rilave ze ngo zatru kindani, rongoze mwananyasi, natsi ndaye bahi, ngarudjo urongoza wendji, na mi pvangu mi unasuhilwa hazindji, mi urongoa pvanu, mudjua utokea pvanu tsiparwa, na mimi wengoni, mo wandru ikao wo shukuriyo wendji, ikao wo nipara waporte ze critiques zahao, ili wanisaidie haukaya, tsina udjua hamba ngami mdjizi hanu wandru wandungo pvanu pia. Yapvo harumwa le suala ilo rikandza ridjibu rionese. Rudi ricondamner wanadamu ikao ngariwanao mbwana sinao, oharumwa ze réseaux sociaux no harumwa mbwana inu pia. Hauonesa ukaya, pvanu sisi ngarimwambiao ni pvanu clair. Sisi ma ennemis wa mndru. Engere ndo ka ma ennemis wa mndru ngapvo wandru wadjo ka wafa maladjoli pvontsi dju pva. Sha sisi ngasi harumwa mbwana. Ngapvo wandru ikao si udjinika valeur harumwa ze réseaux sociaux rishindana sinao. Wa wandru ronao ka ze idées zao ngazilolanao za mashababi wa ushindana. Ngapvo wandru ikao sisi si upuzi. Hauka si hono ka ketsina valeur ya ukantsi rishindana. Ebe nge ngamwandzo mdjuo ukaya, kazidjaritambishe zafanyishiha ho wandru walo kinyume nasi, kazidjaridiza, wala kazidjarishangaza uka ngarionao. Apvo iyo nde mbapvi ntiti natsoka ndzani onese harumwa le suala la Hasani. Hasani makati yanu, nge harumwa le daho lahe, nge harumwa uvumzi wahe, nge uno huria wahahe, ngudjo dunga maesha yahe, zinu ndrongo za mahakama, yapvo apvaha yabaki, maavoka, ndo wadjo djuo mroho wa Hasani ne sharti ya roha, sha ngaridjuao ukaya, ye mbwana nkwi wanwa na ndo ka Hasani, yatsibaki magobani hula wakati mwindji, haukaya heni mndru yabaki magobani djumwa 48 heures, ya garde à vue, yapvo yo ka ye dossier yahe ngiyo hadju, hauka iyo dossier kao ngwendo yafanye peine ya 1 an uheya, na mwende mwa consulter mi tsi avocat, sha ntsoka ndzani monese nukaya, ye twama ya djana ironesa picha ndjema harumwa eza baki, hauka wo mledjezo wa Hasani wa djana, yapvo oneso ka ze ndrongo zahe, kazitsi ndziro hakuu, na ngarombo Mnyezi Mungu zike he daraja iyo. Kwezi, wa Komori, ngamwendo harumwa ye mada ya raru. Mada ya raru ikao, au ya pvili ikao ntsuandza nke mle hakuu. Ye mada ya pvili nge husianao ne ze coup zimontewao harumwa entsi yahatru. Ikao ze coup zinu ngazifanywao no wandru warenge ntsi yahatru otage. Insababisha ni mélange mbapvi ye hadisi ya Hasani nindjie harumwa ye actualité. Haunaswihi encore une fois wa Komori. Hauka mahususwa ndo mimi niwarongozao. Wandru wandungo pvanu ngwao 280. Wandru wao wa Komori. Wandru wakao ndunga wotimizi zihwi na zihwi hata sontsi pia. Wandru wao pia wao wa Komori. Walo hondani na pvondze, wandzo wadjuwe zidjiriyo, ili wake à jour waone ye twama yahao ne maudu yahao ne namna yo wane mbwana yinu. Ngawandzo rimwambieni kwa wakati rilo nuwo unu. Ye procureur ikao nyi humdjuwa yakantsi ha ulégitimer zembi. Yatsuparo ona ndrongo ikao ibidi yaziwaniye za haki za Komori. Itsotsi ndo unyamila upande yanyese mvua na ndo upande wahusiana na mbaba Lukumani nele djamvi. Harongowao siku wa leo, sha rimtrende yarimwambiyani. Pvala ye hatsokodja ya affirmer zila sisi ramwambiyani. Mimi mwananyanyu urongoa pvanu he surnom ya Bolt le mze. Ngamzishahidi zizo henu siku. Ye mwananyanya Abdallah Abdou Hassan hazamba. Hadji Mbaye Swalihi nguzambo, hata hasontsi piya kayisi, nyontsi piya to wandzihao ngwazambao. Ukaya ye couvre-feu yafanyiwa inu, ngwadjo ndo irumila le dzina lo ukaya inu couvre-feu yaho uwade, sha wo muswanifu wahe couvre-feu inu ndo uzingara wandru, oharumwa ezisiwa zo ziraru, pvanu na 2021 pvwatsi kenzi djo udisa, hauka mtsikubali uka mbaba Lukumani, ngwisho wa Ndzuwani ngwadjuhao, wa Mwali ngwadjuhao, wa Ngazidja ngwadjuhao, hau réclamer 2021 Ndzuwani, ike pvahapvo kadjadjitayarisha pvahe, ye namna yofanya, no ye 2021 yake yapvo. Yo idjo kapvo si wadjinga. Yo nde ile naïveté yahe Mkomori. Yapvo idjo ka karitsudjo zo rifanyao, yenge ritsodjinika lewa yokaya, 2021 mbaba Lukumani ngudjo daza hata na iho. Zenu ngonga zidjo handisa pvaha, haukaya zenu ngonga zandzo zilolwa na mndru. Yapvo ndo honesa zila namwambiyani. Ukaya, eza umba mndru mahuluku, hama ndizo namba pvanu. Haukaya mbaba Lukumani, hena mndru ulo pvontsi dju, utsi pvondze hama nde mwananyasi Maître Larifu, hama Hassani Hamadi, hama Tosha no wadunga, ye mndru wo ha bahati mbi, na si ngarombo ike ndjema, ngena wadjibu yokaya, ze mbio za mbaba Lukumani piya yamgamate, yamtsanganye na Sambi, na Muhammad Ali Swalihi, no wandru wafungwa piya. Ze namna zo mgamata ngizo zindji, ngudjo djuwa humfanya dja Muhammad Ali Swalihi hamwe hantso ndani yatsidise, ngudjo djuwa humrenga yamfunge, djaidi bwana pvo yakaya yafungwa, na Salami pvo yafungwa lo yapvo. Yo nde mana ramwambiyani ukaya, na pvadjili vigilance harumwa ze ndrongoo zahanyu, na mdjuwe nyontsi piya nyi wananyasi wa daula yaha kukaya, ze ndrongoo zitsahao pvanu zinu arrestation, zinu namna zo bahanywa, inu namna yotsaha pvwatsi kenzi djo udisa, hauka 2021 ngwandzo she isiwa sha Ndzuwani, mahususu, pvwatsike mndru yadjo shinda yatsanganya wandru waili Ndzuwani ba hadja séparer. Na mi mwambiyani wakati mwindji, uka heni bwana itsona mndru yaitrendeya, yo kedja paro wanwa. Watso he wafaume waka harumwa entsi yahatru. Msafu Mze Said Ali wandru mwesha wao piya, wawe mana waka uvumbua mabavu, waka uvumbula mabavu yaka uwana bwana, ndapvo waka wandru warenga nyipanga watrende. Ye benge ika leo, ye madji yabalwa. Sambi habalwa Ndzuwani. Ahmed Djafari mnguna ndo wandru waka imo piya wapvira, wahafa no walo na mo warengwa wafungwa. Salami, Mwali pareil, Ngazidja mwinyi hafungwa ndani mathalani hazingarwa. Muhammad Ali Swalihi, ze karihila, wandru waheyo daula ya haki piya wazingarwa. Yaani heni teti ya pvahanu. Yeke mndru oyi hashindi harumwa ye complicité yahe ne le jeshi. No wandru wa siasa wa Montozeku, ne mahakama. Hashindi hazingarwa wandru wawo hawaselemba pvahanu, yapvo ladhima hapvo rifu, na izo ndizo yandzao. Yo nde mana ikao pvatsu, ngebidi wandru wende harumwa mitwalaa, ngebidi wandru wake hashiri, ngebidi wandru wadjuse ledji, na mimi ngamkubali uka kweli, ngasina besoin ya msaada, ngasina besoin ze ntsi zindru adjina zidjuwe, sha ze barua zendo mahala piya. Kapvatsi institution ilo pvahanu itso udjuwa ze ndrongoo zidjiro pvontsi dju. Wananyasi walo Paris, wende hata Quai d'Orsay, wende Genève, maandamano yafanyiwa, ntsu amini uka ngapvo ntsi, hata wanazioni wa Senegali, waonana na Abdoulaye Wade, waonana na Macky Sall, kapvatsi mndru mwono wandru piya, kapvatsi pvahanu apvaha ye actualité yahe situation ya Komori itso à jour. Donc pvanu apvaha ye shandzo sidisiwa ndo mtsundji, ndo wa Komori wao. Haukaya, ze ntsi izo kazina uparo, tsena ngamzambo pvanu wa Komori wadjuwe. Ho ustaarabu shashi mwindji rilo nuwo, kapvatsi ntsi, wala djumwa madaula ndzima idjo udja Komori, ikubali mbaba Lukumani wamtowe pvala ha sharia shafanywa harumwa ntsi washikubali washirwaria, yeko wa Komori wao kwadja shemeza, wadjuha wamtowa. Yo nde mana ilo ne wadjibu ya utsaha rambe wandru wa siasa ikao ngaruwano bwana nusinao, no wananyasi wa daula ya haki wendjezeze vigilance zahao, na namna yotsaha taratibu kwa karatso djo baki hali iyo, ya uwana pvatsu embwana yinu, hata ri riposte harumwa ze ndrongoo ikao ndo rifanyiliwao. Wo usiku wa leo inu procureur wahe Ngazidja, haoneso ukaya pvwafanyiwaku, ya tanta hama ndizo walingofanya, izo tsi zamba juzi uka izo nde zipangwao, ya uka ringa wandru 19 wasa wazingarwa Ndzuwani, na mndru mdzima Ngazidja, mimi ngamtuhumu uka ngwandzo wakaze mwananyasi Muhamadi Mwana, ya harumwa she funda isho. Yo nde mana ikao hata mpaka ndapvaha, hama nde heli Abdallah hazamba no wandru wendji, watsu shindo parisa ze telefoni za Muhamadi Mwana umba ndrongoo idjo ka uhakikisha ndrongoo za ndrabo wandzo wazipange Muhamadi Mwana, walo yapvo hata apvaha watsingo msisa no mheza harumwa ze taabu zinu. Yatso hukumiwa, yatso amba ndrongoo, sha yalo harumwa pression. Ndzuwani ngasina wakati mwindji, tsi ndo wandru wazingarwa wanu. Nono, ngapvo wa ma alliés, wana wakaya pvo, wahe opposition, warengwa walo harumwa torture Ndzuwani, risa ngarifanyao mezi mili. E mwananyasi Kaisi hazipviri mbapvi, tsi rudi tsidja tsizipvenua, hauka pvatsu sisi, ngasina ze renseignements zahatru, e mana wana wo wasababishiwa wendji. Ngebidi wametwa pression hata wakubali. ha mandzishi, hau ha video, zidjo uprouver ukaya wandru wahe opposition, walo Ndzuwani, no wa Mwali, no wa Ngazidja, ndo wandru watrenda she funda shahe mine, ne ze ndrabo zandzwa zitrilwa harumwa ye avion kaya, harirudi encore une fois, attentat nde lawiyo, déjoué, ya ukaya ngandzawo itsambaze mbaba Lukumani na indrini. Ilo wandru wao wadjo onesa uka ngapvo karatasi tsa zinu, na mkubali wandru tsa wanu, waonesa uka kweli ze ndrongoo zinu zifanyishiha. Yo nde mana mdjo uona utaabifu waho wananyasi, za Abdala watsahwao, wandru wa daula haki watsahwao, watrilwa harumwa ye piège iyo, ze Mwinyi Baraka mwishao, watsingo undja wandru enu siku ze services de secret zasi, Fakri zilo ntsudjina complicité na mashababi, madjeshi na wandru wa renseignement na maraiya wa mbaba Lukumani walo iho, oharumwa ye midji piya, Ndzuwani, Mwali, ili wasane wazingaro wandru wanu. Ebe nge yo wadjibu rimbenulieni, mdjo kaya mgala wadjulwa kosa hindru. Karidjambe ka mwandzo mfanye zo mwafanya harumwa ye vague ya handani, mwako zingara sasti na Maître Abasa no wananya. Kamna udja udo fanya ze répétition zahanyu, izo tsi ndrongoo zirishangazao, sho wa Komori na mdjuwe ukaya, ze ndrongoo mbaba Lukumani, ne le djamvi wazingara, ne ze ndrongoo procureur yahamba leo, ne ze arrestation, ne ze ndrongoo zandzo zifanywa piya, kazitsina ndrongoo ndzima itso tsi nde harara yo ka Ndzuwani, ngwandzo wadjuhe 2021 warenge ezi yahao. Ebe nge yo wadjibu wana hama ndasi, ridje rimwambieni, mzidjuwe. Karina udjuwa izo ridjoka ufanya pvaho, wala be nge ngapvo zo fanya ketsina budi zido hambwa ha nvu, sha ndo udjulizo wa Komori uka zila ndrabo, ula mshindzi wapangwa rilo na muda razidjuwa razamba, pvala watsokodja wa finaliser izo rahamba, waziprouver, sha ze ndrongoo zila ngazidjulwao, ngapvo watoto wa Ndzuwani ngasina mezi mili, ngwawo harumwa utsobihwa, hau utorturewa, no ili wakubali uka mathalani Mwinyi, nge harumwa ku, Mamadu hapva wandru, karihila hamba djau, Maître Mahamudu hafanya djau, ze ndrongoo izo piya ngaziwatrao harumwa itriso, Abdala leo djau, Muhamadi Mwana, Ndzuwani, ani ngwawo harumwa ye problème iyo, hapvo waono ukaya, mahususu ye mashababi wa daula ya haki, washindi wasisimvuye mizi yahe mbwana hawo yinu pvondze no ndani harumwa ye masiwa mararu, hata harumwa ye Afrika, donc ziwatra harara ukaya, yeke peuple idjuha, yapvo mbaba Lukumani katsina shawiri, ladhima pvao wafanye namna yofanya na nde dictature waiprouver, waihale dara ike halini. Nde mana mwono ze ndrongoo zidjiro izo piya, sha izo tsi ndrongoo ikao ngazishangazao. Ngapvo actes zindji zidjiro pvontsi dju. Radjo andza rone procureur wo yarongowe. Harumwa wana wa violé wao. Harumwa wandru wa violé wana watrawa mo prison. Harumwa omfo wahe mwananyawo Djaza. Ikao ngarambao kaya ila ndrongoo yabidi ifanywe enquête. Harumwa ze circonstances zidjiro pvontsi dju. Ye miro yandjiya rangu banki. Rangu ho trésor public. Rangu ho CENI. Pvwafanywa magwi mendji pvontsi dju. Ngapvo actes zindji za kicrime zadjiri. Wandru watsindza wandru pvontsi dju, watrawa, wapvo wadjundro Maore, ngapvo walo imo. Ze ndrongoo izo piya, kapvadja paro fanywa mba ndrongoo ya suite, sha hena wakati pvwandzo pvwazingarwa wandru, yapvo ndo pvahanu procureur yakao ka compétent, ili yadje ya légitimer ze ndrabo. Nde mana ikao kwezi wana wa Komori ngamdjo nikalisha radhi, rilo mbenuliani wandru waelewe, ze ankili zatru zisa zivu. Mndru katsodjuwa hambwa ndrabo hata mndru yakakana henda hata wakati yadjirande compte ka ze ndrongoo zindzo ndrabo. Pvanu wandru udjo kufanya ndrongoo, wandru wadje ntsu wapvili wandru ndziendwa djina wapviri, ili wabaya ndrwe matso. She hadisi nde la uyo, uyo, uyo. Nono, Wakomori wasa warambuwa, risa ridjuwa, ngamkamwandzo muwe Muhamadi Mwana na mtsomuwa, kamtsaha Abdala muwe na muwe, kamwandzo mde mwazingare Mwinyi, izo ndo mdjo ushinda, kapvana mndru yashindwana na jeshi wala mtsifikiri uka pvanu si malaba, siri wano he hanwa, no hamba, ngaridjoka karitsina amri ya armu, na sisi sitsi makrimineli hama ndanyi, she kapvaka ndrongoo zabidi zibulwa enquête, pvanu hata mndru yandofanya kudeta, be nge warenge Feswadi, na Mutwi, no wananya wamba wo ma mercenaires, ma criminels, wendo fanya attentat, wendo fanya djau, wala hata pvo bulwa enquête. Ila ketso kiri mndru ya ulawa harumwa behewa la jeshi be nge hamba adjipve hende yauwe. Ike apvo pvo kapvana enquête, ya udjuwe maana, ye haka yena ndo, ze ndrongoo izo pvala zamba usiku dzima zisa. Wala ma criminels, wala ma assassins, mzamba, mzirenge ngamzendao, ehe. Nge yapvo kwadju bulwa enquête radjuwa ze circonstances. Pvo ridjuwa uka zo ndrabo lazima mfanye hali. Pvwapvehwa wandru na réquisition, ndahupvini Ikoni, pvwende pvolwa wandru hata ngapvo yahafa. Pvala bahi ze ndrongoo zisa. Sha leo, ngamtsingo nda mwa programme ndrongoo za attentat za ndrabo na indrini, mzingare wandru Ndzuwani, nusu ngwao harumwa torture, Ngazidja pareil, Mwali ngazi préparé wao, wandru wa siasa ngwatsahwao, mashababi ngwazingarwao, izo ndo ko ngazidjo do fanya enquête. Nde mana ikao mimi, ngamandzo nambe mabani hangu, mashababi, génération hama ndami. C'est triste parce que mdjoka, wadingo parwa ni, tsidjo handza samahani, ba tsunda na problème ya connexion tout à l'heure, ntsudjeza zilindini. Tsidjo handza, nambiye owanama, tsina ukamle hakure connexion djaridi yarengwa. Tsidjo handza nambe owanama ukaya, Namdjuwe ze ndrongoo zinu kaya zinu kuzipangwao. Ebe nge tsidjo andze ma journaliste wa Komori. Ngamdjo kaya nde hazi hanyu, ntsina amri ya umwempozeni, wala idjo kaya ngapvo wadjo hitafsiri mbapvi kiundro adingona uki ujinga, ukanizie mndru atsidjuze, sha yeka ndo henda mweshe zila mwesha juzi za wandru wafungwa. Mwende mwazishe leo, mndru limzishe maudu mdjuwa uka zo ndrabo. Ika kamna kaushinda mdje pvanu mfanye contre-attaque ya zila zambwao. Hau mundre masuala yo uzingamanya ze ndrongoo zinu wa Komori, washinde yarambula uka pvanu ngwambo ndrabo. Afudhwali mbaki na zindru djina, hauka ye ntsi raha ke itsi ya kweli yo kapvwake journaliste yende yahodji mndru wa siasa pvala. Ika kamna kaushinda muhundre zinu zadjiri leo, mwashinda mwawazingamanya mindru mwamba zinda zila mwatsozifanya juzi, mwamba pvwaka misumari. Ngwazingaro wandru 60 wala piya wafa prison hata warende hazi leo. Yirudi tsena idje répéter he mndru limparwa wanyi tsena, yapvo ngamwandzo mde mwado légitime, hauka we but yahawo, ndo djuzo wandru no walo pvondzo kaya, pvanu ngwawo harumwa problème wo waide opposition. Ebe nge nyi ma journaliste yaho Komori, namhozwani si, nambeneze kweli, nambeneze enquête, namwende au-delà ya hezo yahamba mzitunde, namhodje maraiya, namtsaho wandru walo kinyume wandzo wazingarwa, namwoneseze kweli ba pvanu journaliste, yetsi tswenda amba ndrongoo ze sa pvala, ye umene pvahe hafanya investigation, hatundu, wala yo tuhumlwao, wala watsahwao, mndru hashindi hadjuwe zandzo zidjiri. Parce que karina ukiri rike hali inu. Kena ukiri, ribake hali inu, nge bidi ma journaliste mwendo djumwa pvanu. Yo nde ndrongoo nadjo mtsahani, sha tsi ndo tsoka mparwa pvo tasi, ni procureur, hau waziri msaidiye, hau fulani, mrambiyo mwende. Hau mwinyi ya mpareni, hau Mamadu, hau fulani, mrambiyo mwende. Namwonese zila mwaonesiwa, namwende au-delà mwonese, pvwako wadjo doka sur le terrain, no wadjo dodja ufanya ze contreface, yapvo karitsu amba kamtsuzifanya ba makati nyi uzamba, siwona Facebook FM, siwone mwanamshe watru Faiza, na wasaye kawo zifanya. Sho harumwa e scénario yinu, sa tasi ngaridjo ulemewa karina do some magazeti, karina do mdungane, karisa ridjo ka procureur nde urongowo. Hauka pvo ngaridjo zilo za hamu, ngiyo hama ndo wade wa coronavirus, le djimbo lo dzima. Ebe nge kwezi, hautsaha ntsike mle tsena harumwa le suala lilo, ngamdjo harumwa e madararu. E madararu nde yahusiana na Mudu Karadjali. Leo ngambenuo le suala uka ngwambo mi tsi ndo mvumbuwa. Itsidjoka hama pvo nganimoneyo, na mi ntsina udjo moneya, uwo mwanama, raka pvandra kawana bwana ndzima, nge harumwa e fikira yahe, ngami harumwa yahangu, sha ngu wano mbwana, ngani wano mbwana. E mbwana yahe ngu wana mfaveur nizo afikiriyo, mi pvangu ngami harumwa yahangu. Hahumwonesa ukaya ntsu mdharau, juzi hanivumbuwa we yakahundjibu, yapvo leo nganimvumbuwo. Mwonesa ukaya ngamtuhumu e mandamano yandzo yayafanye mimi. Bolt le mzee. Ha fikira zangu binafsi, heze mbwana yanu wano zinu, ne mbapvi ntiti nashinda naelewa rangu ntsu nandise mbwana yanu hata leo, ye mandamano yandzo yayafanye, ntsu ya soutenir, ngamya condamner, na mimi ngamya nikwesi nyoka ya ngandzo ya favoriser sirikali. Harumwa wakati ikao, ngapvo wananyasi wahe opposition. Na yeye ngamzambo ndo ba hamba yetsi daula haki, yapvo ntsu andzani mambo kange nde nami yapvo ngamwandzo nambe nono, hadji déclarer yo droit yahahe. Tsena ngamrespecter sharia yahamba, ye katsundji harumwa daula ya haki, nani zo yamba hazamba, tsina udjwa umkhalifu, sha ngamina wadjibu pvangu ni contrarier zo yambao, djapvo ko udjo djwa contrarier zo nambao, djapvo ko ye uzamba. Tsina helewa, hauka riwana bwana ndzima. Rende mbio zindji reve wa Komori wendji. Tsifikiri mimi ukaya ye ndrongoo ya Mudu Karadjali yedja Komori handani, pvo yahundre bahati, ba zi ndrongoo za bahati, ngasi wendji radjo andza rende, karidjo mbiwa, nde madjailiwa, hau ze nafasi kazitsurinika, hau ndrongoo zindji circonstances za rampeshe, sha ye ngundre bahati enu wakati nguko Komori. Nyontsi piya ngazi mazahidi ngamwonao mbwana inu heli rebaliya, mahususu ndo wakati nakamine mwana amara kawane mbwana inu. Tsifikiri ukaya ye agwa ya pvili djoko ka Komori, hau yende yatrende agwa ike agwa ya handa, nde mwana ama Mudu Karadjali. Hauka nge pvwaka agwa ya pvili hama Mudu Karadjali Mitsamihuli. Pvwaka agwa ya raru hama Muhamadi Mwana harumwa e Hamahame. Pvwaka agwa ya nne harumwa e Mbadjini. Pvwaka agwa ya tsanu harumwa e Bambao. Pvwaka agwa ya raru harumwa e Hambuye masiwa mararu rifanya ze agwa izo, karitsina besoin ya wandru djana entsi inu idjo kaikantsi. Pvanu, wakati mwindji mwana Mamudu, ye hamba ukaya, Wakomori ngwandzo wende mbepvoni rawe djafa. Wakomori kwatsuandza wadise. Pvanu yentsi yatru kapvatsi utsu irambuwa. Kapvatsi utsu udjuwa. Hata si rilo pvanu ngasina wandru ikao ngwariremao fikira, ngwariremao zidwa, ngapvo wendo wetseha, ila tsuka ngwatseho ha udjibiwa, ngapvo wadjo udjibiwa, ngapvo watsoheza mbwao, na ndrongoo zindji. Tsiwo ketso djola mha usiku. Mahakume déjà yo ushashi hola mwantsi yakaya siuha. Ye juze wakati. Sha ngasi harumwa expression ambao na dina dupu wabo. Abdallah nge yapvo rangu maha. Ngaridjo hamba raka dja raisi na pvo ngapvo zindji ya raisi. Hauka ngapvo wendji watsuka helewa welewa. Ngapvo wendji watsuka urongowa wandja warongowawo. Abdallah ye fungwa ngapvo buhandwa djina wamba. Yapvo yenge wakati ye mwanama yandja Komori. Hatsahe mwananya. Bani hahau mwanashe wa Abdallah. Hamdjuwa fikira yalo nizo. Hamwekeza ba yo ukiri. Namna yo wana eka ngono ka Abdallah ngwano nayi. Waka pvwadzima ono namna yo wana mbwana. Ya umobilize djapvo Muhamadi mwana ende atsanganye na Abdallah leo, wawanao djapvo nlo hunu mi ne mwanama Nurdini na Umari, no wananya siri wanao. Ha ndrazi, ha fikira, ha mashawiri. Pvatsina udjitenga na wandru wa siasa rike pvwadzima. Natsuke mbwana kwatsu urumbisa ungwa yumbiso na mnendo adji. Sheza djo la iya yapvo, kapvana ndrongo wandru wazifanya pvatsina mtsanganyiho. Sheka hudja Komori. Wambo kutsuandza ba hwele oko Wakomori wodjao. Wakomori raha kwatsuandza ze ndrongo zinu zinu ndrabo. Kwatsuandza wala muhaso ndziani waremwa wandru wende warenge sambu aéroport kwatsuoneha. Ze ndrongo zinu sontsi pia ngarirambulanao. Wakomori ngaridjulanao sontsi pia. Ngaridjuwa we volonté, pvanu ri harumwa ema association ya midji, rangu pvondze hata ndani, wotsona wandru wende wadjipanga ndru kume, wamba ngwarengo ndrongo wendese ze ndrongo zila zende ziruda wandru waili. Hau zitsofa mtoba. Hauka yo nde madzeya, hauka yo nde la taratibu yahatru. Ngizo na besoin ya wandru wazambe, wazirépété, waekeze, wazifanye. Wo shahidi nde za Hasani za djana. E daula haki ngasi wandru zihwi pvo ntsi dju pvanu. Wandru wakahenda mbio ne dossier ya Hasani, wautsi wandru watimizi, karidjatimiza wandru warandaru. Si wandru rakahenda mbio ne dossier ya Hasani. Yapvo mi, amtsudjuwe ka ngapvo wanama waka pvondze wakodo para, sha mdjo kaze contact zaka ufanyishiha, yapvo mi nde mndru nakauka en téléconférence, mi no wanama walo Paris. Na wo wandru wane. Na pvo Paris, ngasina appel de Paris, waka usoutenir Hasani ya rohe, wafanya communiqué, sha kedjakana besoin tsoka ndru djana, sha ye marunda ya hadja, yadja yatru sontsi pia. Epvenge pvanu, tsikandza nonese mwanama ukaya, hena mndru ngena namna yo wana, karitsu halifu ze fikira zaho, sha zinu wandzo fanye leo, mimi ngami zimete bon de dérogation kaya, non, kazitsu risaidia. Kazina usaidio Wakomori, ngazidjo towa Wakomori wandzo haki harumwa taabu. Ngasi harumwa uwade. Uwade ulozilwa wandru watsise mo ndziani. Uwade ulozilwa wandru watsitsanganyihe. Ngasi harumwa wakati kao ngaridjuwao ze ndrongo zifanywa pvo ntsi dju ka ngapvo wandru wandzo waretewa. Izo confirmation rilo nizo. Procureur azionesa leo. Ngasi harumwa ndrongo kao ngasina wananyasi. Wawana wemba na yo wandzo wadjuze le bali djiro pvo ntsi dju walo pvondze mahususu député Ali Mhadji. Ikao ze hazi azifanyao. Ngazidjo na marunda ye sirikali ya Komori. Wasa watushewa. Ngwandzo waonese uka ngapvo liberté pvo ntsi dju. Donc ladhima wafanye nizo fanya. Wabuliye wandru, hau wapange wandru, hau wafanye ndrongo za honesa uka pvanu wandru udjo hamba ye haki. Leo, harumwa wakati kao rikana wandru wafungwa wapvo watimizi zihwi. Ngapvo warende hazi rewe horohwa mo prison. Harumwa wakati kao pvwende wananyasi watsaha wafanye maandamano, wakati waka hawa ya maandamano. Riwono, Kiki en tant que waziri wa habari za ndani wahe Ngazidja. Mwinyi Baraka Said Swalihi, hende hatsaha yafanye maandamano yene opposition. Irejetewa, ye motif, Kiki hafanya conférence de presse, hauziswa le suala, hamba karina uparo kubali mndru ritso udjuwe nature yahe maandamano yahe nizo andzo yafanye ka wala ndrindri, ye uwo mndrindri, za habari ndri. Hani haka urejeto kaya raia katsina droit maandamano na yoyo ukiri. E maandamano ya Farantsa pvanu, si pvanu si karidjo djibe haki shama, si tsodjo kandwa raru rindjia harumwa ye indinyo préfecture, ridemande maandamano, rijustifia ndwa raru, rirerwa ye karatasi wasi rimprime, rionese motif, e nature yahe maandamano, rionese wandru ridjo kandza rikaye nombre, rionese no pvandru wadjo andza rifanye maandamano. Izo kazitsina besoin wandru djana. Sha Kiki djana hamba uka kazina ukiri hali yo Komori. Maître Mahamudu zimdjiriya. Mwende hata mmono hendo tsulwe nguo ya wavoka. Ye mwananyasi Maître Mujahida mrudi nziredjeze leo. Hazitsaha kado mbili hata hafanya video ya direct haonesa ze rejet zahe ye maandamano yaho ka kazidjaka za fondé ha harumwa namna yo kaya rejetewa. Wende ulo na association ya droits de l'homme. Ulo pvo ntsi dju. Ngeza habari ndrini leo, djana, pvwaka wandru wendji, pvwaka taabu, pvwaka wakati wo djitamuka, pvwaka Komori mara zindji, ze ndrongoo izo watsudjuwa udjipanga, wena wananyaho, mwazifanya, leo rilo harumwa uwade, pvwalo taabu zindji, wananyasi wandzo wazingarwa, wandzo wafundwa na ndrongoo zindji, ikelo ndo pvandru pvwabulwa pvwafanywa maandamano ni mndru. Yapvo, mimi he haki yahangu, ngamsuspecte maandamano ya Mudu Karadjal. Na mimi ngamdjitsanganya. Mi ne opposition ne ze déclaration wazamba pia. Ne mashababi ya Daula Haki nizo wazamba pia. Ukaya, tant que kapvadjalawa officiellement amri yalawana na parti ndzima ya kisiasa. Ba hata edjuwa wao wandzo nde wawadailiye Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, be nge ngomdailiyo kiranya, kimze wahaho, kidhwamana wa ntsi, ibidi wake dingoni mweze ndrongoo zinu. Yedjuwa kwadjafanya déclaration officielle yaheze ndrongoo zinu. Riwono baruwani harongoa juzi. Ye Union de l'opposition Mohamed Ali Soilihi. Henu siku ye mwananyasi, ngudjitamko yapvo Razida hata juzi ndo yarongoa kadjazamba. Ngasina ye mwananyasi, mze wahatru, ayi Zuki watru, Mwinyi Said Soilihi en tant que président CNT. Ngurejeté ze ndrongoo izo kadjazamba. Ketsina nature yoka utsanganyihe ono wandru wawo, tsidjo kama pvo ngiyo muhimu wane ono wandru wa siasa, wandru ma particulier. Sha ngamwandzo nelezo ukaya, ye nature yahe maandamano yanu mimi, Boltule Mze. Haina mndru kao ngunishiliyo, na haina mndru wano ye mbwana ya Daula Haki, ye maandamano yanu wakati tsi ndauna uka ngapvo na ndrongoo zandzo zipangwe. Ngazandzo zidje zi légitime, yamba pvanu ngasi harimwa ntsi ya sharia, harimwa wakati kao Muhamadi Mwana, hanlevé wo hao nge yapvo antro, harimwa torture ya utsotsaha ya babu isiwa moral mata yambe ndrabo. Harimwa wakati kao ngasina wandru walo Ndzuwani waretewa yapvo, tsao watimizi 19 walo harimwa enquête iho na utsotsaha wasababishwa ndrabo. Harimwa wakati kao yamba hari pvondze, rangu Bushini, rangu Farantsa rilo pvanu, hari ngapvo wandru tsena watsahwao, hata Maore, ili wasababishwa na ndrabo, wafanyilwa taabu, hama ndizo zafanyilwa mwananyasi Hasani djana. Donc yapvo mimi ngamono ke hawa, raha ketsi hawa ya maandamano. Neke maandamano ya légitime, wanga mdjuzi so za habari wewe, o wandru wa djinano. Pourquoi? Yemba tafauti uloniyo, wene mwananyuho mujahidi, ye nature yahe maandamano, itsodja harimwa ze haruri izo, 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 ndo daila ze haki zaho wafungwa, ndo udénoncer ze mbi zidjiro pvo ntsi dju, izo ndizo mujahidi, yakaya fondé harimwa ye déclaration yahe demande, iyo ndiyo wewe watso demande leo, yemba ndrongoo idjoka honeso ka wewe, wiwo lano za habari, no ye fondement yahe ze demande, ndiyo wiyo, wiyo, kapvatsi ndrongoo ndrwa djinu. Ze argument ndizo wizo, ye nature ndiyo wiyo. Sambi no wananya. Epvenge yapvo mimi, ngamina haki nambe uka ye maandamano yayo. Mimi wakati tsi nda unu. Wakati tsi nda unu ngapvo ndrongoo zindzo zipangwa. Epvenge kwezi, yo haki yahangu niya suspecte, yo haki yahangu niya accuse, yo haki yahangu niziye ni mndru, ikao ngwane bwana inu ngurelewa ukaya, ikaye opposition, yekaye mouvement Daula Haki. Kwadja ndjia, o wandru wadjokoka harimwa ye maandamano yayo, wo wandru ikao ngarelewawo ezidjiro pvo ntsi dju, wo udja usaidiwa en complicité, ye maandamano yayo yafanyishihe ngamina droit nituhumu, yo haki, djapvo ko pvo utsodjwa mndru atuhumu ndrongoo, sha iyo kedja confirmé. Epvenge tsika handza nidje, nieleze upande uwo. Nindjie harimwa suala la saha humdjibu mbapvi. Hauka ye mwanama uka nimdjuwe nimdjibu. Nimwambie ukaya, harimwa ye direct wafanya nyumeni pvanu. Huonesa ukaya, ze ndrongoo zadjo udjibiwa ndenge Zuki waho, Zuki watru Maître Larifou, djomba haho, quelque part, hadja Komori, hazila yazifanya pvo ntsi dju ya légitime, hadja hahimiha wana, be nge yadjo fungwa, no yaonesa uka zila afanya hunu zila tsi ndjema. Mimi, ngamono ukaya, ngapvo wakati uka nge bidi hata tsi ndawo bahi hata si rirongowao. Karina tsodjo baki unu tsodo rongowa. Ngapvo wakati yabidi ridjirande pvo ntsi dju. Nge bidi yo nge obligé. Karina ufanya ila idingo ambo kana mdjwere nde na wambe djau, ka izo mndru adingo hamba, fanya izo tsi sawa. Ngapvo ngo lahu. Epvenge, tsikandza nambe ukaya, ye hawa ilo pvo ntsi dju, ngam contre ze ndrongoo amba Maître Larifou afanya. Maître Larifou nge pvondze kweli katso ndani, ngena izo yafanya, djodja usaidiye zadjiri zo sontsi pia rizikondane, ngena izo yafanya awe yadjilave, hau yafanya asaidiye pvo yakubali uka ngwano bwana na mnendo adji. Sha hunu yaliyo ngufanye hazi yo ndo raha neka ngo ndani. Hupara Maître Larifou adjo ndani, yapvo ngwandzo Maître Larifou adja afungwa yatsifanye zila afanya pvondze. Indirectement, ye ankili yangu binafsi ngamdjibu he namna iyo. Haukaya, yenge pvanu Komori, ngiyo hama nde zentsi dje zentsi zifanisiwao ne zentsi, be nge Said Mohamed Cheikh hamba si karifanisiwa na ntsi na izo kweli, tsidjo amba Maître Larifou na wanu na waredjei. Na yo kapvatsi heli watsodjo uredjei. Na kapvatsi mndru tsudjo hukumulwa hizo yarenda. Eka tsi nda hunu duniani akhira. Sha heni yarenda mbi yakubali yo kaitsi ndrongoo ndziro, ndjema hama nde ka mndru arende nayi hamba tsifanya nayi. Hazamba publiquement izo yarenda, hadjitsa. Ngarilindao zika harimwa le djafu amo, sisi karina udjo ndje zilo mbani mwahe, sha ngaridjo urenge izo yahamba. Pvanu ngapvo ndrongoo eka wandru udja udjudje fond, ngapvo ndrongoo eka wandru udja udjudje forme. Mimi ngamrenge forme yaheze ndrongoo, Maître Larifou yazamba yakubali. Apvaha ngarendo randji harimwa e fondement hizo afanya uri wone ka kweli helewa. Sha ho mredjeza Komori, be nge yeredjei, izo zadjiri Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, Ne zidjirao Sarkozy, zidjo djwa udjire namna ila. Sarkozy ngamniko mfano. Nge pvo ntsi dju pvanu. Hatuhumulwa na maranganya mendji yayafanya. Rangu harumwa ze ntsi za pvondze mwaziona. Rangu ze mali yaka ufinance kampanyi yahe. Rangu miraba mindji yadjilwa mwono nge harumwa mahakama ngutso hanusi. Henu wakati pvwalo sherehi nkuu ya pvo ntsi dju pvanu. Bahe kamsa mwono Macron nyitso na Sarkozy obavuni. Yena ronese zo ndrasambi. Pvapvanu Samba hadjo djoka harumwa enquête yahe. Mohamed Ali Soilihi hadjo djo do hudjumla. Ye mwananyasi mze wahatru pvahe, président wahe yaka harumwa, wa, dopvi woyi Mumwali. Ridjo djwa riwone pvahake heliyo. Pvanu, eka entsi ngiyo djantsi, ridjo do pousser wandru wadje harumwa ntsi uka mndru ngudjo djo udai, yapvehwa mahakama, yanikwa liberté provisoire, yadwende pointer mathalani, yake heli fulani, iyo ndrongoo yo kamra sababisha. Sha karina udjo wana mbwana. Ye mndru nge pvondze ngudjo djuwa be nge yadjo djuwa urongowa, au yandze baruwa, au yarohe, yende za hata Bushini au Mwali, yambe mbano, ayi swamahani. Yandje harumwa ya Afrika, iho yaredjei hunu. Pvatsina tabu, yadjende yatrilwa ndani ripvunguze wala wandru warisaidao harumwa mbwana. Wakati wa Maître Larifou na tsi Maître Larifou bahi, ndeni mndru wanu mbwana inu utsahwa, yadjuwa uka iredjei pvo ntsi dju, ngudjo rendwa ilima msi. Haraha nizo Sambi yarendwa, yatsende Komori, ze ndrongoo izo ngam contre, ze ndrongoo mndru karadjali yahamba. Yeza hundra Sambi zirisomo. Na pvanu ke djambo entsu ya mndru kwena pawa hudja, sha kuna tsoda wadjivurizo pare nure mwani gari udo amba pvale usiku udja leo. Wona le gari ngalidjao wanise le gari lindje lireme marambani lihuwe, rambe ezo ndizo ngwahandza. Sha hutawe ajali. Ebe nge sisi ngariwalewawe mbwana yinu. Kapvatsi mndru djo ra shambo yalowe mndru yende yaulwa. Non. Yo sorte ya inciter mndru adjare ngwafungwa. Parce que ngodjo kata djo djo aéroport ngudjo fungwa. Kapvatsi zindru adji. Yapvo, yeka pvanu Sambi ye ulo yapvo déjà, ngamredjezo une fois. Hatsoka ngedja Sarkozy pvwalo hunu. Riwono mze watru Chirac Mngu namrehemu. Bawo mwanadamu. Reka hake silamu reke kafiri, ngaridjo kaya kadjaka harumwa dini yahatru sha ye mwanadamu. Mndru kado kafirisha mwanadamu. Sha au moins, hakana liberté yahe, haka uhezwa no sisiwa. Rono wandru wendji, mwono mndru yaka pvanu yaka mndru mndru atsitsi mndru aze isimu yaka dhwamana muhu pvanu, yenda hatare mwanu wado prison hatolwa, hasibabu ka wade nguwo na esharia shimpermettre arohe, ngamwono ndrongoo zindji ebe nge pvanu, tsitso fanisiha na ntsi, mndru kado djuwe na mndru. Ebe nge, tsikandza ndru ndjibule kalima ilo kaya, henu siku radjo wona mndru hama Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Ngwendo ye hukumulwa ye na Mohamed Ali Soilihi. He namna ikao ndo riwonao Sarkozy ye hukumulwa pvo ntsi dju pvanu. Dossier tsi dossier sha mahakama kadja hane namna yafanyiwao harumwa entsi yahatru. Yala tsi mahakama, ula ungadui ndiwo ridjuwao. Yebe ngeka ze ndrongoo izo ngazifanyishihao, ngamfikiri ukanu piya wadjo kawadjazao. Ondo be yadjo kahara yende yake kadwende hukumulwa no bakoda honi no para ye jugeo. Yo tsi problème. She tambu ndo ka ngondo hurengwa, hata ila namna yaheze garde à vue ngapvandrika hata kedjabidi washiza ze 48 heures. Ngwahantsi wawo yapvo hata hotso hukumulwa. Ye mndru djali wali yambwa harengwa ha ndrongoo za msirini. Pvwatsupvehwa dossier ya pvili yaka humcondamner. Yatsuparwa convocation ka pvanu hatsaha ha ndrongoo zindrwadjina. Owananya warengwa wona yeho msirini wafungulwa. Ali wali ngutsobulwa dossier pvatsina kapvwaka nature ya dossier inu rangu hale. Yapvo kamtsono kayo tsi mahakama, yapvo izo ndizo mwandzo wandru wadjafanyiwa. Namtsorengo mfano wo bahi. Muhamadi Mwana. Ngutsoenda ya enlevewa. Harumwa wakati kao kapvatsi hata mbano nge kao nga justifié ya enlèvement yahahe. Hata telefoni yahe kwadjashindwa parisa wadjo tunga ndrabo. Hata hotso hukumulwa, hata hotso amba hafanya ndrongoo fulani. Sha ngwatsaho wamsababishe na ndrongoo za Ndzuwani na mini na problème na djau. Donc izo pia, nyinyi ngamono ka c'est bon, yapvo entsi, si nde rilo wayi, pvanu sisi rongoa pvanu, ngasi madjululu, pvanu ridjarimila wandru wedzi, non, non, mimi tsina uparo mila mwanadamu ya ulwaya. Henu lone haki ngudjo ihundra, hata enu siku ze ndrongoo zidjo hudja, yeka Mwinyi Baraka rende nayi, ibidi ya hukumulwa ngudjo hukumulwa, yeka Sambi harende nayi, ibidi ya hukumulwa ngudjo hukumulwa, Bolt ngudjo hukumulwa, hata heni mndru yontsi pia sha ze ndzia na zike za haki, sha tsi nda zinu riwonao. Ye Ali Wali yarende, ngamtsomnikano mfano wu. Hazilwa hende, hazilwa ha uswali. Yo haki yahao wamba wandru watsiswali, waswali, warengwa. Ye mana wandru yakena upia wafungulwa, watsufungulwa za habari. Ye mana pvwatsodjo créelwa dossier yapvo esa yo sa yo, uyo, uyo, uyo. Ye mfunge za habari ndru kari ye ndo rongwa nge harumwa daula haki. Na yo ibidi aledjezwa yendzahe, ye pvenge ndo watsahe dossier ndradjina ridwa mredjezo mahakama. Sono kapvo ngalala hakika, ngamtsingo handza, mtsorengo wa Komori, na si wana wa Komori, rirendwa madjindru, mabululu, non, ngaridjo do wana nyihe ze fikira. Ngamdjo kayi ho mtowe ze fikira, ritowe hunu, wa Komori ndo wadjo ndjapvo hari waone zo nahamba nizo mwambao. Epvenge kwezi, tsikandza niwonese mbapvi, nihudjibu mbapvi leo mwana Mamudu Karadjali, Mutukuzo, tsina uziye kangwambo, Ndrongoo zindrwadjina zo katsimila wandru wade, watside, ho tsi ndiho nliyo, na izo tsina ushinda uziya, hauka hizo mndru yafikiri, izo mndru afikiri, kapvana mndru ushindo redjeza mndru dingoni, sha izo nandzo nuhambiye ndo ukaya, ngamstehize fikira zaho pvanu wa zingara, ntsuna udjuwa uziye liberté yaho nizo wandzo ufanye, sha ngamina wadjibu hengwa nani wanao, ni dénoncer djapvo ni dénoncer wandru wa siasa, haina mndru nimonao ukaya, ze ndrongoo zahe ngazendao, harumwa tuhumu lo uka ngazidjo usaidia ndrongoo ikao, mimi nizo nifikiriyo mi no wanama, kazitsurisaidia. Yo ndo mana nadja leo, tsoka pvo uwo bonezi, ba juzi tsirongowa, ndja uvumbuwa, ila tsi ubonezi, ndja hane nature iyo, mi tsi mndru we hali iyo, na mi ngamombo Mngu ntsiparoke hali iyo, ba ngapvo ndrongoo zindji ikao zo hambwa pvanu, na kamdja paro ona, na mi ntsuone mndru natsudjo katsika, na katsidjibwa, nadjibwa pvanu, nadjibu, ntsuone mba ndrongoo mndru yadjo ndrenda, sha kaitsi harumwa emishindzi yahe mbwana yinu, wala kedjalolana, ne mazee yahangu, ne marengwe napvira, na ne malezi ikao ndo nanikiwa. Ngamzio harumwa mndru. Ngamwendo harumwa le suala la mwiso. Le suala la mwiso wo waswiya. Nikao wanama riwanao embwana yinu. Nimwelezeni ukaya yembwana yinu nariwane hama nde heli ikao ribaliyo mwando waho mshindzi wahe mbwana. Ye masala mi tsodo yaredjeyi wayo wayo. Haina mndru udjo korongowa harumwa ze réseaux sociaux, nashinde yadjuwe uka ze ndrongoo rambo zinu piya, zinu emfarantsa no wandru piya ngwazidjuwao ngwaridungao. Wao riwano si na wao tsi ndo ridjo wavumbwa Kongo na ndru spécial, wawe hantsi wado tunda ye direct ya Bolt, iyo yamba pvo tasi, nizo Hadji Mbaye yahamba, ne ze ndrongoo zao zasa zadjulwa zahambwa, ili wa changer avis. Sha pvo kwe maandamano ya mndru, ramba, sao leo yende wamba ari kwadjo ne barua, ngedjo mkini hama ulu tsena wadje wambe kwadja mnike maandamano, pvanu sike, il faut rambe, sisi il faut rambe, après ze suite ngazidjo do hudja, engwadjo maintenir, engwadjo changer stratégie, engwadjo uziuwa, sho muhimu hatru si ngaridjo do hamba. Epvenge ngandzo mdo djo kaya heli ndrongoo mndru arongowao, ye maswila hando wandru concerté yana. Ngamtsomnikani mfano ye Appel de Paris wakautowa communiqué djana, sha wandru watsoshinda waonana kiasi ya wandru wahadisi mbapvi, wadjuwe zo wabidi wandru wambe, wandru watsidjo rejeter ndrongoo, hau wa accuser ndrongoo, hau wamenye ndrongoo. Mimi tsika udja ndrongoo epvanu he affaire ya Hasani ila, sha toujours pvangu tsi concerté wanama, ili nidjuwe izo ndjo hamba ntsidjo ndja tsiminye dossier, hau tsindja tsikaza Hasani ndrabo, hau tsidjimenye na zila nadjo hamba. Tsitaharara harumwa zidjiriyo. Donc, uheni mndru ulona ndrongoo yandzo yambe. Zahusiana ne mbwana yinu. Ye ndjema benge mndru mdzima, natsompara, tsi mpaka ndo warongowao, Twamasha mange yapvo, Abasi Ladi nge yapvo, Abasi Mwana mange pvanu, ngapvo wananyasi wendji yapvo, Abu Ustwani, mndru natsopara mndru yapvo, wandru wa Umari nge yapvo, Nurdi, mndru natsopara mndru yamwambiye, ngamina fikira fulani, tsiparisa sujet fulani, ibidi ni traiter, be ndrongoo iyo ibidi nifanye. Yeni ke namnadje ho yatame ili tsiminye ndrongoo hau wandru welewe. Ili hindri, rilawe mbapvi harumwa zinu. Upande wahe mwananyasi, Hasani, owaswiya mimi nimnikao, wo tsimnikao en privé, sha ngamtsingo généraliser ili undru welewa uka ngapvo wandru wendji wamba wapvana mrongozi Hasani. Hasani ngena ankili yahe mbapvi yo ngamina twama ndjema. Ndjadjo djo paro subuti nidje pvanu, ni minimiser ankili ya Hasani nambe mi ngamina ankili na Hasani. Hauka ze wadjibu nilo nazo harumwa entsi yinu, izo nde ze wadjibu Hasani alo nazo pvo ntsi dju pvanu. Hasani ngena ulezi, ngena mwana, ngulelo wana, ngena mdrumshe ngumwangaliyo, ngena nyumba nguyilipvo, ngena charge zilo dingoni mwahe, ngena wamzaya wala yawangaliyao, ngena ze ndrongoo ntsi ngofanya ndizo Hasani afanyao. Yenge Hasani katsina ankili, kadjadjo kana ze ndrongoo izo adjofanya zindrwadji. Hauya undri hondzi yani ye hiba. Hauya kedja wala ruwaonao watsotsaha maesha, sha walo pvanu ye maesha nda yanu yotsorongowa pvanu bahi. Sha Hasani, ngapvo ndrongoo ikao, haono ukaya, uyi mnedja ne mbwana yinu, sisi ze mbwana zinu, ripvire harumwa ze association, ridzeya, risomo zindji, rileleshe harumwa ye mashama, rihuwa Komori, ngapvo uzoevu wa ndrongoo zindji raziona, ye siasa quand même, rika sino wandru riwono mbapvi, donc Hasani ze ndrongoo ikao makati zika humfotsoha, nde ze ndrongoo izo. Ndo ushinda yelewe, ndro ze ndrongoo hele mbwana yendao. Epvenge ngarimnikao ni si wananya, sontsi pia, rilo karibu naho kaya, ngaridjo uka sine mwananyasi, ngaridjo encadrer yana ba hata mimi ngamina besoin ya Hasani harumwa fikira, djapvo alo na besoin nami harumwa fikira. Ngaridjo usaidilana harumwa fikira, ye zadjiri zitsidjiri tsena, ze ndrongoo zinu zidjo enda ha namna yokaya, rionese tafauti yaho mrongoo watru pvanu, no warongowao wandru wadjina, ili mshindo mdo mesurer, na utsaha mkene avantage ne ha courage ya ushinda mdo ridunga. Yo kena uzi wandzo watsehe, wandzo weshezi idwa, wandzo wandje harumwa ye polémique, hauka izo ndrongoo ikao zihe, ya pvanu ye société yinu, yinu itwaliliwa, ngaidjulihani hao, si tsi sawa. Emana yambwao dunia, ndapvo ko ngapvo masilamu, ngapvo makafiri, ngapvo wadjufumo, ngapvo malaba, ngapvo wendzankili, ngapvo maingénieur wa ndrongoo fulani, ngapvo masavant, iyo nde nature yaka udja itsanganye pia ifanye dunia inu, le mbingu ne arudhi, yapvo karina udjuwa ritsoka sawa, sha quand même nge bidi sisi ridofanya hindru shambwao distinction, heni mndru djoka husha bol tu yarongowa, yadjoka pvo ngamna she ndrongoo fulani, zidjoka ulawa harumwa A zende harumwa B nge zende C. Sha kazina ulawa A zende D. Yapvo, ngarimnikaoni wasiya unu ukaya, ngaridjo usaidilana nasi ne mwananyasi, na tsi ndaye bahi no wandru wadjina, rike pvwadzima, na utsaha pvanyu ze fikira zahanyu ziraswili ha windji, mtsiziyo ripara, mtsiziyo rinika ze suggestions zahanyu, ngizo muhimu fungwasi, izo nde zo ndrongoo ikao tsikandza nonese pvanu, uka riwane mbwana inu ha upvwadzima, rifanye hadhari ne zidjiriyo, sha ribaki masolidaire, ba Mngu ngudjo djaaliya riwaswili, ne mbwana inu, inu tsi ndziya nyangu, sha ngamina twamaya ukaya ngaridjo waswili. Hauziya ngamredjeyi harumwa raisi wahe daula wa haki. Hatsaha, mwanama Abdallah Abdou Hassane, président wahe madaula ya Shababi ya Haki. Si wa Komori djoka udo djitamka rilo pvondze haso. Rilo na ustaarabu wa ilmu, Mngu yaridjaaliya ronda bahati, renda harumwa likoli za juu. Rilo mahala ikao ngarongowa wenu siku sina wazungu, ro mo hazini, ro mo likoli, ro wana rilelao, ro mahala pia. Risane rilo djirongoza ha luha ya shimanga mbapvi, hotsaho wa manga pvao, wadjeni wado djuwe zo rambao, ba izo ndizo randzo riwane. Tsina uwono ke fikira yoyo mbi hata. Wala ntsu irejeter hata. Wala ngamkubali uka ngiyo na wakati kauza ndrongoo izo nge bidi yo rizifanye. Ngiyo obligé, parce que ngarirongowao harumwa ntsi ikao, ze ndrongoo Hassani za mhundra djana, ze video zahe ngamisuru ukaya, hawe video yahe ila, hende hayundri traduisewa, ikana besoin idjulihanihe, izo yakahamba, be nge hakahamba shikomori, sha nge hakazamba shizungu, zidjoka zifanya ndrongoo zindrwadji, reka ndje maumbi, ebe nge ngiyo na wakati quelque part o mahala rongolao hunu, no wanadamu wafanyao ze ndrongoo zinu ndo rongowa. Mimi Bolt le mzee, ngamdjinikwe réserve, holiho nde ze ndrongoo ikao ngazidjiriyo. Na mimi imi eheli ni wana we mbwana inu. Hauka mbwana inu, ntsina statut ya mndru djo subuti yahe pvanu yambe mi mndru wa siasa wa janibu fulani, hau mi mndru sabiki mndru fulani harumwa siasa. Ngapvo wadjo hamba mi mwinyi bari rila mdji mdzima, rila fami ndzima, si djao. Ngapvo wadjo zingara Hadji Mbae Swalihi wambe kari ila umama adu bari, wala mahala hudzima, ubenge ngarumwa parti ndzima. Hata hasontsi pia ni mndru yetso sababishwa na wandru pvanu. Sha iyo, yo karina udjo uziya mndru atsifikiri izo andzao, na uwo udjufumwe ka ngwandzo shindana na mndru, hizo yandzo yambe. Mwananyasi wapviro pvanu amba Bolt a créé djao, wafanya djao, wafanya djao. Enge tsi ndo andza ndo donner sens. Harumwa ze ndrongoo zila, amfikiri uka tsi djo ka tsi tawa yankili pvanu hale. Sha mi tso zilawa. Ebe nge ngamwandzo neleze mwanama Abdallah ukaya, ngasina wandru wa siasa. Wandru wa siasa wao, ho mahala ndrongolao hunu mimi, wandru wakonishiliya pia wao wa Komori. Pia, e video yahangu inu eka ngonehao ni mdjeni, ntsudjuwa mbe se yo enquête djoka ubula nde natsaha nuzisiwa, ma Hassane kahende djana hauzisiwa video. Sha ye wadjibu yahatru, hata mpaka leo wa Komori ratsu wa réveiller. Ne zidjiro pvo ntsi dju ikao mimi, hata yandza mdzadze wangu binafsi. Nge pvo ntsi dju pvanu. Bahi ya mdjokaya, baada ze hazi zahahe yapvo nde ze ndrongoo zidjiro Komori zinu. Hata pva hata télé yeye katsidunga makati. Sha ndo tsobuwa yawone zadjiri, yanipare yari pvale mwananyaho djau, tsishirwani pvanu fulani pvanu, mwana hangu ena sere tsabu femu djau. Hindri, wadzadze pia, wababa ndru pia. Hindri, ngarelezao, ngaridjuzao, ngarendao dje. Yapvo zazi zinu mimi, amfikiri uka ngamdjo kwenda en concertation, mi no wanama. Rende reshilizane. Hauka ngiyo wadjibu. Wake namna yokaya wa Komori wadunge ho réveillelwa. Wake wadjibu ya namna yokaya o wadjeni. Hau ze ndrongoo zinu wandru wadorongowa makati. Ye luha ya pvondze inu hunu riliyo. Benge ngaridjo uka wao washashi wadjoka uridunga weshiye mamfikiri uka hata ndjahana mndru mzungu kondunga. Sha ngamdjo kayo wandru wa siasa harumwa ze ndrongoo Abdallah azitsaha. Wao ndo wandru wa mwando, wabidi ze ndrongoo zinu wazirenge, hauka ze discours za mbaba Lukumani, izo ngazifalikiyo wandru wa siasa, wakaona ye djana, wakaushindana, yabidi pvao wariposte harumwa ze fikira izo. Yapvo Maître Mahamudu, yapvo Mwinyi Baraka, yapvo wo Karihila, yapvo wo Maître Larifu, yapvo wo Hassani Hamadi, ani, wao ndo wandru wa siasa, o wandru wao ngwaone légitimité ya ukayo wendji wahao, watsahe hama ndizo mwananyasi, président he daula haki yahamba. Wadondjia harumwa ze chaîne zilo hunu, wetsaha ze radio zilo munu, werongowa, wedjiexprimer, wedjibu. Ye makalima ya procureur ya leo yala, yala Bolt tsi nde yabidi yadjibu. Yale bidi pvwabuhe mndru mdzima siasa yaonesa uka wo ndo watsahwao. Yapvo mimi ntsina udja urenge rôle yaho wandru wa siasa nitsoirwa ya 100%. Nifanye zahao, nifanye zahatru. Wandru wakahenda Genève, wo Marali no wananya. Wandru wakahenda o Quai d'Orsay, wo Nourdine Mbaye no wananya. Wandru wakaufanya wo mkontsi waheze statut ne ndini wo Bolt no wananya. Yapvo karina tsodjuwa ze ndrongoo piya ritsorwa, ngaridjo rweza he mouvement yahatru. Rende he namna rendao, pvaho wandru wa siasa warengele funvu ela hao wende he namna henda ili henu wandru wabalu mtsango wahao. Sha karina udjuwa uka ho mahala piya. Epvenge mimi ngamono ukaya ila éloquence ya udungiya, ya uonesa, ya udjubuza, ya utsaha ntsi rejeter déjà wala wandru nilo nao. Parce que pvanu ngapvo complexe zaho wa Komori ikao, eka mndru adja pvanu handisa urongoa shizungu, ngapvo wandru ikao hata mi uona. Makati mwanamshe watru Fatima Mze Saidi, ye urongoa shizungu. Bahi ngapvo wandru wendji ye mana utsorongoa shikomori ndina pvanu si wa Komori, pvanu ngorongozo wazungu. Hauka raha ngapvo wandru watsohelewa. Izo sisi randzo raswili. Ngamdjo djuwa handisa ze ndrongoo naka uzamba pvanu. Reka mzambo dakika 30, reka ndele ranefanya pvanu, nizambe shizungu ba wandru 280 wanu watsodjo ndza wo wendji. Tsi ndo ka mdjo shirongoa wandru, mdjo shirongoa nayi, sha ngapvo wadjo ushirenga ukaya pvala mambo mafitsi, ngapvo wadjo amba ula uvantara, ngapvo wadjo amba umadharau na izo ndrongoo za kweli. Ngandzao zambwa, sha, ambe se ngandzo plateau, be se ngandzo pvanu mahususu, be se ngandzo sujet tsa zila zidjo kaya muhimu za uriposte, yoka ngaritsaho ndrongoo ikao ngandzo zifanyishe zambwa, zidjibulwa, ze discours, ze djau, sha eka tsi ndo dja pvanu nirenge ze ndrongoo zangu ndzo zamba shizungu, ngamfikiri mimi, mdjamba apvo ngamina raison, sha ngapvo mahala ikao ngamdjo latso wandru wahangu. Ngapvo wandru wendji wadjo udjiredjeza pvanu mahususu ndo wadzadze hatru, no wananyasi ikao ze lugha zinu kwatsu zi maîtriser. Epvenge ye ndrongoo Abdallah hamba yo kweli, yo haki, ngiyo na wadjibu sha mimi ngami orienter wandru wa siasa warengele funvu ilo mahususu, hauka si wana wa Komori rionesao mbi risikitihao, rishemezao, heni wakati randzo rirongoe. Yapvo wandru wa siasa nakeno wakati wadodunga, ba pvanu mimi, emana nadja nadjibu mutru karadjali, emwana mauo, ndapvo yakatsi dungo video yahe, emana pvanu mbeza procureur, ndapvo nakatsi dungo video yahe, na pvanu kuna udjo wana na mndru, uke kutsaha wadjuwe zo amba wadjo djuwe ludjo kodjibu, epvenge na wadje intéressé, rizo sisi wananya urulwa harumwa daula hakira mbao, rizo ema wandru wa warenga wahe ntsi yahatru warenge gwandzima wambao, ili pvao wake à jour, wado riposter. Nge bidiyo, wandru wahe opposition, ye CNT, mlo pvondze, mlo ndani, mkena ma porte-parole ikao, wa communication ikao, ngwadjo do riposter directement harumwa ze ndrongoo ikao ndo zidjo kahambwa, oharumwa wandru warenge ntsi yahatru otage, oharumwa ze événement ikao ndo zidjiriyo, oharumwa ze actualité ikao ndo za affronter yo ntsi, owandru wao piya nge bidiyo wazambe. Mimi ntsina wadjibu ndje pvanu, ndje ndo kantseni wakati, namba ze ndrongoo zadjo amba ni mndru wa siasa. Non, pvanu mi ngambasa wo wa Komori wadjuwe ziwondrao, sitsoka harumwa le suala la husana no wade, ridja harumwa suala djindrwadji, sha ngapvo ndrongoo ndjo andza nambe yapvo, ola mdzadze hangu ya expression ndjo hirongoa shizungu pvanu, ya umwambiyo ka nge bidi wado protéger ne mbuwa, ya kekelewa, pvanu ngapvo wandru walo pvanu, walo na maha, no tsuka pvo shizungu kwa shimaîtriser yo. Watsodjo lezo nadjo hamba, mimi ngamina vocabulaire ndjo za approprier pvanu ikao, ngazidjo ulatsa, hauka pvanu ze ndrongoo kazidjatso hana isimu ndzima bahi. Donc, ngamkubali, ntsu rejeter, sha mbe se zo ndrongoo zenda fikirani, za uconcerter yana, ilo suala la handru elewana, ridjuwe ndopvi, e yabidi yake pvanu, wandru wadorongoa lugha iyo, ye wakati ndrini, ye sujet ndrini ilo na muhimu yo taradjamlwa, hauka mfikiri uka sinon, ngapvo wananyasi wadjo udjundo ka kwana urongoa, ba kwana ushindo dji exprimer he sens iyo, ngapvo wandru pvao wadjo udjiredjeza dingoni, parce que ngwadjo hona mapvo riwa ignorer, riwatra harumwa ndrongoo za ustaarabu na mafitsi, na pvanu wa Komori ngwandzo wadjuwe zidjiriyo ili walamuhe, yapvo kwezi tsika mlenga mtsaha uswamaha, ngamdjo kaza pvanu, na humtsahani, mi ntsina udo ona haya, hauka zinu message, yenge ntsu handza zishiliwa, ndjadjo dja pvanu pvenge na mdo partager ze video zahatru. Fundi Djibrilu ngufanyo ze ndrini zahe ngazendao plus de 8000 vues à 10 000 vues. Facebook FM pareil, owandru piya heni mndru, hasibabu indri, ndapvo wandru wakubali wa partager, ndapvo wandru wakubali message yende. Epvenge pvanu, yo ketsi na mhuu ketsi na mtiti, heni yadjo pvanu arongowe watsaha arongowe yeshiliwa, izo tsi ndrongoo ridjo do nyamiza, na izo tsi ndrongoo ridjo do redjei dingoni ba ngarizambao, na mdo partager ze direct zahatru, ili wandru wadjuwe zidjiriyo, wala watsohandza wadjuwe zo rambao zidjulwao, wazidu zidjuwa, ne tsuka handzao ne boltu yarongowe pvanu, yado moneni tasi na masihu, ye tambiha, ba iyo nde mbwana, na izo Mnyezi Mngu nde yafanya, yapvata mpaka ndapvo, ketso katsi tokeya, ngamtsaho swamaha, ye katsi kamle, ngamdjuwao, mi mndru ikao, karitsi wendji wa ushinda riyo dji exprimer hali inu, c'est normal, mdorenga mba wakati, ili mwelewa, sha hata mpaka ndayapvo, ngamdjo tsaha swamaha heni zaka zitokeya, na humshukuriyani ha windji, na uredjela na uzadeni he mwananyasi Hassani Saad négociateur, ngamfikiri harumwa 15 heures pvanu, ngudjo ndjia, وما على الرسول إلا البلاغ المبين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Yapvo naribushiriyane wakati mwema, wakati wasa tsena, marahaba mendji.